פרשת שופטים, תמים תהיה עם השם אלוקיך שטייט די וואך. תמים תהיה עם השם אלוקיך זאגט רשי הקדוש, התהלך עמו בתמימות ותצפה לו, ולא תחקור אחר העתידות, אלא כל מה שיבוא עליך קבל בתמימות, ואז תהיה עמו ולחלקו. רשי איז דא מאריך און רשי דאפלט זיך, התהלך עמו בתמימות, לא תחקור אחר העתידות אלא כל מה שיבוא עליך קבל בתמימות. סקווערער רבי'ס פלעגן זאגן אז רשי איז דאס מאריך ווייל דא איז אמונה, דאס דארף מען האלטן אין איין איבערחזר'ן, דאס איז נ רשי דאפלט זיך קיינמאל נישט. קבל בתמימות, בתמימות מיט די אמונה, ווי די בעל הטורים זאגט אז ס'איז תמים תהיה דא א גרויסע ת', פארוואס? זאגט דער בעל הטורים, דאס איז זיין לשון, ת' גדולה, ביי תמים תהיה ת' גדולה, שאם תלך בתמימות כאילו קיימת מא' עד ת'. ס'איז כאילו מקיים געווען די גאנצע תורה מא' עד ת', לעבסט מיטן אייבערשטן, מיטן רבונו של עולם, אין יעדן זאך. דער קאצקער רבי זאגט מען האט געזאגט אז תמים תהיה האט א גרויסן ת', ווייל אלע קענען אריינגיין דארטן, אלע, איך קען אויך, אלע קענען אריינגיין. זאגט איינער קען נישט אריינגיין א בעל גאווה ווייל ער האלט זיך גרעסער פונעם ת'. האלט זיך אבער אבער יא אלע אריין, אלע אריין. וואס הייסט דאס תמימות? ער ברענגט די אלטע זוטשקער נחל יצחק ברענגט א מעשה, ער ברענגט אזוי א מעשה וואס וואס איז מובא מקדמונים, ער האט עס געהערט פון זיין טאטן אז ס'איז מובא מקדמונים. די מעשה אזוי אז ס'איז געווען איינער וואס האט געוואלט שטארק וויסן און לערנען שיחות חיות ועופות. ער האט געוואלט שיחות חיות ועופות לערנען, חיות בהמות ועופות. האט ער געמוטשעט זיין רעבן ער זאל אים אויסלערנען די שיחות חיות ועופות, האט דער רבי אים געזאגט וואס פעלט דיר עס אויס? בעסער דין דעם בורא בתמימות, וואס דארפסטו עס האבן? דין דעם בורא בתמימות, וואס דארפסטו וויסן שיחות חיות ועופות? ער האט געמוטשעט דעם רעבן און ער האט אים יא אויסגעלערנט. ער האט אים אויסגעלערנט, האט זיך געלערנט שיחות בהמות חיות ועופות, ער קומט אריין אמאל אין שטאל גיבן צו עסן פאר די פאר די בהמות, הערט ער איינער פון די אקסן קרעכצעט, האט דער צווייטער אקס אים געפרעגט, האט דאך געקענט די שיחות שיחות חיות, האט ער די צווייטע אקס געפרעגט וואס קרעכצעסטו? האט אים די אקס געענטפערט, ווייל כ'האב געהערט יעצט א כרוז אויבן, אז אין די נאנטע צייט גייט דא זיין א מגיפה פון א דבר ביי דעם באלעבאס' אקסן, ממילא פאר דעם קרעכץ איך, ער זעט אז ס'קומט די סוף. ער האט דאך געקענט דעם שמועס, האט ער גלייך זיך געיאגט, פארקויפט אלע בהמות אלע צום שוחט, און אזוי האט ער געראטעוועט זיין לעבן. געראטעוועט די געלט, נישט די לעבן, די געלט האט ער געראטעוועט. ס'איז אריבער א חודש, מעשה וואס שטייט אין קדמונים, אריבער א חודש, ער איז אריינגעגאנגען גיבן צו עסן פאר די עופות, האט ער געהערט א קול תרנגול, האט ער געקענט שיחות עופות, הערט ער ווי א תרנגול זאגט, דערציילט, אז ס'גייט זיין א שדפון ביי דעם באלעבאס פעלדער. האט ער געגאנגען גלייך און פארקויפט אלע פעלדער, האט ער געראטעוועט דא די אקסן און געראטעוועט די פעלדער. ויהי היום, ויבא איש לעשות מלאכתו, ער איז אריינגעגאנגען ווייטער דארטן, און ער הערט א בעל חי שרייט, וואס שרייט ער? אז בקרוב גייט דער בעלעבאס אפלאזן די וועלט, ער גייט אונז אפלאזן, ער גייט אפלאזן די וועלט. ויחרד חרדה גדולה עד מאוד, האט געכאפט א ציטערניש, און איז געלאפן גלייך צום רעבן, און האט אים געוויינט בבכי ותחנונים, הושיעה אדוני הושיעה, וואס טוט מען דא, ער האט ער גייט אפלאזן די וועלט. האט דער רבי אים געענטפערט, כ'האב דיר דאך געזאגט לאז אפ דעם וועג, גיי מיטן בורא בתמימות, ווייל יוסיף דעת יוסיף מכאוב, ווען דו ראטעוועסט נישט דיין געלט, וואלט די אקסן געגאנגען, די פעלדער וואלט געגאנגען, אבער דו וואלסט געראטעוועט געווארן, ווייל די צער הנזק דאס וואלט געווען די כפרה ווי ס'שטייט אין זוהר הקדוש, אית מאן דפרע בנפשיה ואית מאן דפרע בממוניה, אבער אז דו האסט ביסט געווען א הארבער חכם, האסט זיך געוואלט מתחכם זיין צו ראטעווען דעם רכוש, און די אייבערשטער זאל אפהיטן פאר די גזירה אויפן קאפ. דער דער דאס איז א מעשה וואס שטייט אין קדמונים. דער לימוד פון דעם, אוודאי א איד איז מתפלל זאל האבן אלעס, געזונט, מיט נחת, מיט עושר, מיט כבוד, מיט אלצדינג, זאל מתפלל זיין אויף די בעסטע. אבער, מיין נישט עפעס, דו לויפסט נאך עפעס און טרעפסט עס נישט, זיי רואיג. וואס ווייסטו אפשר אז דו וועסט פארדינען דארטן וועסטו שאדן האבן ערגעץ אנדערש, דו ווייסט חשבונו של מעלה, דו ווייסט וואס דא טוט זיך. ידוע דער חפץ חיים האט געפרעגט איינעם, שטייט אין ספר אין חפץ חיים על התורה אין פרשת האזינו, אז ער האט געפרעגט איינעם וואס איז די מצב ביי דיר? האט ער אים געענטפערט רבי ס'וואלט נישט געשאדט ווען ס'איז אביסל בעסער. האט אים חפץ חיים געזאגט פון וואנט ווייסטו? פון וואנט ווייסטו ס'וואלט נישט געשאדט? פון וואנט ווייסטו? האט ער אים געזאגט אז דער רבונו של עולם ווייסט בעסער, און ער איז א רחום וחנון, און ער וויל גיבן די בעסטע וויל ער גיבן, און ער קען גיבן די בעסטע און ער וויל גיבן די בעסטע, און ער האט דיר נישט געגיבן בעסער, איז די טייטש אז דאס איז די בעסטע וואס איז דא פאר דיר. דאס הייסט תמים תהיה עם השם אלוקיך. נאכאמאל, איך רעד נישט אויף תפילות. תפילות דארף א איד מתפלל זיין זאל זיין ביי אים די בעסטע ווי זיין הרגשה איז. ווי האט ער געזאגט רבי שמואל ראזאווסקי האט געזאגט אז מען זאגט שמח תשמח רעים אהובים כשמחך יצירך בגן עדן מקדם, וואס הייסט בגן עדן מקדם? ואדם הראשון קודם החטא, לא פחות ולא יותר, כשמחך יצירך בגן עדן מקדם, פונקט ווי אדם הראשון קודם החטא, ווייסט וואס דאס איז? יא, אזוי דארף מען דאווענען, דאווענען אויף די בעסטע, אבער נאכן דאווענען התהלך עמו בתמימות, התהלך עמו בתמימות תמים תהיה, תמים תהיה עם השם אלוקיך, איז ידוע די הייליגע ריזשינער האט דערציילט. דערציילט א מעשה אזוי, אז ס'איז געווען א סוחר פון מאנטלען, פארעווע פאר מאנטלען, און ער האט געהאט א קבלה אויף זיך האט דער ריזשינער געזאגט, אז ער איז נישט עוסק אין מסחר פארן דאווענען, פארן דאווענען יהיה מה, ער האט זיך אסאך צייט געגרייט צום דאווענען, און פארן דאווענען איז ער נישט עוסק אין מסחר, און ער איז געבליבן שטעקן מיט א גרויסע סטאק פון סחורה וואס איז נישט געגאנגען, שוין. און ס'איז געווען אמאל פארן דאווענען, א מענטש בלייבט אזוי שטעקן מיט אזא גרויסן סטאק, ס'איז געווען אמאל פארן דאווענען איז געקומען א משרת פון א גרויסן שר וואס האט געוואלט קויפן פיל די אלע מאנטלען די אלע פארוואט האט ער געוואלט קויפן פאר די זעלנערס, אלץ האט ער געוואלט קויפן, אבער ער האט געהאלטן פארן דאווענען, איז ביי אים א קבלה אז ער טוט נישט אין דעם, ווי אזוי דרייט מען זיך ארויס פון דעם, וואס זאגט מען, האט ער אים געפריווט מעלה צו זיין דעם פרייז. אבער ער זאגט ס'איז מיר גוט דאס אויכעט. האט ער מעלה געווען נאך, האט געוואלט פטור ווערן פון אים, ער טוט נישט אין מסחר פארן דאווענען. האט ער מעלה געווען נאך, און מעלה געווען נאך, און מעלה געווען נאך. און האט אים געזאגט, נע, איך זעה דו ביסט נישט ערנסט, זאגט אים דער גוי, דער משרת, איך זעה דו ביסט נישט קיין ערנסטער מענטש, האט אים אפגעלאזט און געגאנגען. און איר פארשטייט וואס דאס טוט זיך, ער ליגט מיט א סטאק מיט סחורה, מיט, און, האט דער הייליגער ריזשינער געזאגט, איר ווילט אוודאי וויסן וואס איז געווען דא די סוף, איר ווילט אוודאי וויסן נו וואס איז געווען די סוף, נו נו, וואס איז געווען? האט ער געזאגט דאס איז די עיקר מעשה, די מסירות נפש פון די איד, אז דעם אידן איז נישט געווען אינטערעסאנט וואס וועט זיין די סוף, איז וואס דארפסטו וויסן וואס איז די סוף? א מענטש וויל דאך וויסן שטענדיג נו וואס איז די סוף, וואס שטייט אין באר הפרשה דארטן, וואס איז געווען, וואס איז געווען די סוף דא? זאגט ער, דער איד איז נישט געווען אינטערעסאנט צו וויסן וואס די סוף איז, איז וואס דארפסטו וויסן דעם סוף? תמים תהיה עם ה' אלוקיך התהלך עמו בתמימות. דער אבן עזרא זאגט יענע וואך שטייט א פסוק אחרי ה' אלוקיך תלכו. זאגט דער אבן עזרא דריי ווערטער אינמיטן ער זאגט אזוי אחרי ה' אלוקיכם תלכו מלשאול למה זה. נישט פרעגן קיין שאלות למה זה, ס'איז די בעסטע. דאס איז אחרי השם אלקיך תלכו. מלשאול למה זה. אונז פארשטייען מיר נישט. ס'איז דא אזא ווארט, מען זאגט די וואכעדיגע סדרה שטייט אין פאר שני, מען האט עס שוין געליינט, לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. איז דאך ידוע וואס רשי הקדוש זאגט, אפילו אומר על ימין שהוא שמאל ועל שמאל שהוא ימין, פרעגן אלע די קשיא, פארוואס זאגט נישט רשי אפילו אומר לך על יום שהוא לילה, ועל לילה שהוא יום? פארוואס זאגט נישט רשי על מזרח שהוא מערב ועל מערב שהוא מזרח? וואס האט פונקטליך רשי געכאפט אפילו אומר לך על ימין שהוא שמאל ועל שמאל שהוא ימין? זאגט נאר עפעס א ווארט אזוי, אז ווען איך זיץ קעגן איבער דיר, איז מיין ימין דיין שמאל, און מיין שמאל איז דיין ימין. זיצט דער רבי און ער זאגט אים ס'איז ימין. זאגט דער תלמיד ניין ס'איז נישט ריכטיג ס'איז שמאל, און ער ווייסט זיכער ס'איז שמאל, ס'איז שמאל. זאגט מען דעם תלמיד, ער זעט אים אויס ממש ס'איז שמאל. און זאלסט וויסן איין זאך, דער רבי זיצט נישט אויף דיין פלאץ, דער רבי איז אין אן אנדערע פלאץ, דער רבי איז אין אן אנדערע פלאץ, דער רבי זעט די זאכן אנדערש פון וואס דו זעסט, דו זעסט זיכער אזוי, דער רבי זעט אבער עפעס אנדערש. ווייסט דיין עצה איז, זאלסט נתבטל ווערן צום רעבן, וועסטו צוקומען צו זיין פלאץ, וועסטו שוין זען אז ס'איז ימין. ווייל פון דיין פלאץ איז טאקע שמאל. ביז יעצט איז שמאל. אבער דער רבי זעט עפעס אנדערש. במה דברים אמורים? מ'רעדט כלפי תמים תהיה עם השם אלוקיך, דער מענטש זעט אים אויס ס'איז שלעכט. אבער משמים הביט השם, דער רבונו של עולם איז כביכול די אנדערע פלאץ, משמים הביט השם, און ער זעט ווי ס'איז גוט. ראה את כל בני האדם מכון שבטם, פון אויבן זעט מען אז ס'איז גוט. זאגט די וועלט עפעס א משל, אז ס'געווען עפעס א אינגל, ער איז געווען דארטן אויף א באס, און ער האט זיך געבעטן ביים דרייווער, ער בעט זיך ביים דרייווער פון די באס, ער שטייט דארט און פרעגט אים וואס ווילסטו? איך וויל זאלסט אריינפארן דא אין די מאשין מאכן א עקסידענט, מאכן א. זאגט אים וואס ביסט נארמאל? וואס ווילסטו? וואס ווילסטו? זאגט ער, און האט אנגעהויבן צו וויינען, וואס איז, ווייל זיין מאמע האט אים דערציילט אסאך מעשות פון עקסידענטן, ער האט עס נאך קיינמאל נישט געזען, ער מוז עס זען, ער מוז עס זען. און ער האט אנגעהויבן צו וויינען און יללען, און די גאנצע באס שטייט און קוקט באקוקט, האט נישט קיין רחמנות, א אינגל וויינט, וואס וויל ער? האט דער דרייווער זיי דערציילט וואס ער וויל, האבן זיי שוין פארשטאנען. אזוי קוקן אונז אויך אויס. מען וויינט און מען וויינט און מען וויינט, און דו ווייסט נישט וואס דו וויינסט. דו וויינסט האסט דאס פארלוירן, דאס פארלוירן, דו ווייסט נישט וואס דו האסט געראטעוועט. האסט דאך געהערט פריער די מעשה מיט די שיחת בהמות חיות ועופות. דו וויינסט האסט דערלייגט, און דו ווייסט נישט וואס דו האסט געראטעוועט דיין לעבן. תמים תהיה, אונז פארשטייען מיר נישט, התהלך עמהם בתמימות. אוודאי, נאכאמאל, כח התפילה איז גאר גרויס, יפה כח התפילה לבטל את הנגזר. כח התפילה איז גאר גרויס, און מיט תפילה קען מען אלצדינג, מיט תפילה קען מען אלצדינג, אבער, זאלסט פארשטיין וואס, געווען א מעשה יענע וואך, געווען א מעשה עפעס אין חוץ לארץ, מיט עפעס א קארלינער בחור, א חשוב'ער בחור. א חשוב'ער בחור, א בחור פון דרייסיג יאר אלט, וואס לא עלינו ולא עליכם, ס'איז אים אראפגעגאנגען די ראי', די ראי' אראפגעגאנגען 97 פראצענט, 97 פראצענט, און אריבער אפעראציעס, יענע וואך דינסטאג איז אריבער די דריטע אפעראציע, דריטע אפעראציע, און ברוך השם די אפעראציע האט מצליח געווען, ער קען שוין גיין אין די גאס אן קיין באגלייטער, ברוך השם האט מצליח געווען, דער אייבערשטער זאל האבן א רפואה שלימה מהרה. איז יענע וואך דינסטאג געווען די אפעראציע, איז דינסטאג אינדערפרי זאגט די טאטע דארטן אין ניו יארק, ער האט אים אויפגעוועקט מען דארף אפערירן, ער איז א חשוב'ער בחור, ער דאווענט, א קארלינער, ער דאווענט א קארלינער דאווענען אזוי, מיט קולות. שוין, טאטע האט אים אויפגעוועקט, הער זיך איין, מען דארף, מען דארף פארן צום, מען דארף פארן צום אפעראציע. זאגט ער אים, וואס הייסט פארן? איך האלט נאך פארן דאווענען. איך וועל דאווענען, שפעטער וועל איך פארן. האט דער טאטע אים געזאגט, ס'איז שפעט, כדאי זיך יאגן מיטן דאווענען אדער מקצר זיין. האט דער בחור אים געזאגט, ניין ניין, איך וועל דאווענען אויפן וועג. דער טאטע האט זיך געוואוסט ער שרייט דאך קולות ביים דאווענען, און האט אים געזאגט מ'קען נישט זיצן אין א קליינע קאר מיט א גוי און דארטן דאווענען א קארלינער דאווענען ווייל דער דרייווער וועט אראפלאזן אינמיטן וועג וועט ער אראפלאזן. אבער ער האט זיך ער האט גע'עקשנ'ט ער וועט דאווענען אויפן וועג און ער מוז דאווענען ער דאווענט א קארלינער דאווענען שוין תוך כדי דיבור האט דער טאטע דער טאטע דארטן באשטעלט א קאר און מ'האט אים מודיע געווען יא די קאר איז לעבן דיר ממש דריי מינוט האסטו דעם קאר. האסט א קאר, אבער מ'האט אים מודיע געווען אויכעט אז דער קאר, דער דרייווער איז א טויבער, און מען וויל רעדן מיט אים דארף מען שרייבן. וואס הייסט צוגעגרייט? וויפיל דרייווערס ווייסט די עולם פון טויבערס? די עולם ווייסט פון דרייווערס טויבערס? וויפיל? און דא איז געווען גרייט שוין דריי מינוט לעבן אים איז שוין געווען גרייט, מ'האט אים שוין צוגעגרייט פריער פארוואס ער דאווענט א קארלינער דאווענען, ער האט געדאווענט דארטן א קארלינער דאווענען האט ער געדאווענט. על כל פנים איך מיין צו זאגן אז מיט תפילה איז אוודאי און אוודאי כח התפילה לבטל את הנגזר ווי ס'איז ידוע יפה כח התפילה לבטל את הנגזר. אבער ווי מיר רעדן יעצט פונעם תמים תהיה פון פארן דאווענען און נאכן דאווענען ווי די איד דארף לעבן כסדר לעבן כסדר מיט די אמונה וואס וואס תהיה וויאזוי זאגט רש"י התהלך עמו בתמימות ואז תהיה עמו ולחלקו. מען זאגט נאך פון אפטער רב זאגט מען נאך אז איינער וואס איז מקבל הנהגת הבורא כמו שהיא, איז דער רבונו של עולם אים אויך מקבל כמו שהיא, איז כשר, בסדר גמור, איז כשר. אז ער מקבל הנהגת הבורא זאגט דער אפטער רב, כמו שהיא, תמים תהיה, איז דער רבונו של עולם אים אויך מקבל כמו שהיא. דאס איז יסוד ואבן שתיה פון אורחות החיים פון א אידיש קינד, בא חבקוק והעמידן על אחת צדיק באמונתו יחיה. דער חיד"א טענה'ט אז דער תמים תהיה עם ה' אלוקיך, און די ראשונים רעדן שוין דא דעם לשון תמים תהיה עם ה' אלוקיך, וואס הייסט עם ה' אלוקיך? איז דער חיד"א זאגט טייטש אז די כוונה איז אז ער זאל אפילו אין הארץ נישט מהרהר זיין אחר מידותיו, תמים תהיה עם ה' אלוקיך זאגט ער אפילו בהרהור וואס נאר די אייבערשטער ווייסט, עם ה' אלוקיך דארפסטו זיין תמים וואס נאר די אייבערשטער ווייסט, תמים תהיה עם ה', זאלסט אפילו נישט אין הארצן נישט מהרהר זיין, ווי האט געזאגט דער חידושי הרי"ם אז א פרה אדומה וויפיל פרה אדומה תמימה וויפיל שערות פסל'ט? צוויי שערות, אבער תמים תהיה עם ה' אלוקיך פסל'ט איין שערה זאגט ער. תמים תהיה אמונה פון קאפ ביז פיס, אמונה מיטן אייבערשטן, שהוא לבדו עשה ועושה ויעשה כל המעשים און די אייבערשטער זוכט פאר דיר די בעסטע און מאכט פאר דיר די בעסטע. האט ער געזאגט ביי תמים תהיה פרה אדומה תמימה פסל'ט צוויי שערות, תמים תהיה פסל'ט איין שערה, אבער זאגט דער חידושי הרי"ם, דא אבער נאך א נפקא מינה, אז א פרה אדומה איז דא צוויי שערות שחורות, פסול, מ'קען נישט שוין נישט פאררעכטן. א איד אפילו ער האט זיין שערות שחורות פון קאפ ביז פיס קען ער שטענדיג פארראכטן ווערן, שטענדיג פון יעצט אמונה, פון יעצט גייט מען זיך נעמען אמונה אין יעדן הינזיכט, אמונה ווי זאגט ער אז דוד המלך זאגט אין תהילים, מארגן אינדערפרי וועט מען זאגן ביים שיר של יום, אם אמרתי מטה רגלי חסדך השם יסעדני, וואס הייסט אם אמרתי מטה רגלי? מען דארף זאגן אם מטה רגלי חסדך השם יסעדני, וואס הייסט אם אמרתי? זאגט ער אבער ס'איז נישט מותר, ס'איז נאר אמרתי, רעדט זיך איין אז מותר, ס'איז נישט מותר, ס'איז נישט מותר, ס'איז אם אמרתי, רעדט זיך איין אז מותר, אם אמרתי מותר רגלי, לייג אריין אין קאפ אז חסדך השם יסעדני. די וועלט זאגט אז א קינד, א אינגל וויינט, וואס איז? איינער האט אים צובראכן די לעגא, די לעגא, ער וויינט, די לעגא, איינער האט אים צובראכן די לעגא. קומט א בחור, א ישיבה קטנה בחור, יא, ער זאגט, אה, וויינט א קליין אינגל, די לעגא צובראכן, ער וויינט, ער וויינט די לעגא, די ישיבה קטנה בחור, די משגיח האט אים אנגעשריגן, האט אים אנגעפסאקעוועט. איז דעם, איז ער לאכט אויף דעם אינגל'ס געוויין, ער זאגט, ער האט א ערנסטן געוויין, די משגיח האט אים אנגעשריגן. קומט די ישיבה גדולה בחור, זאגט ער, די משגיח האט דיר אנגעשריגן, ווייסט וויפיל מאל איך האב עס מיטגעמאכט? איך וויין א ערנסטע געוויין, שידוכים, ווייסט עס גייט נישט קיין שידוכים. די ישיבה קטנה בחור וויינט אויפן אינגל, די ישיבה גדולה בחור וויינט אויפן, לאכט אויפן, אויפן ישיבה קטנה בחור, קומט א אינגערמאן און זאגט צום ישיבה גדולה בחור וואס וויינסטו אויף א שידוך? דו ווייסט ס'הייסט שלום בית? דו ווייסט ס'הייסט דאגות פרנסה? וואס הייסט מחנך זיין קינדער? וואס וויינסטו אויף א שידוך וויינסטו? קומט א עלטערע אינגערמאן און ער לאכט אויף אים אויכעט, ער זאגט וואס וויינסטו אויף שלום בית, אויף מגדל זיין קינדער, דו ווייסט ס'הייסט חתונה מאכן קינדער? מאין יבא עזרי? יעדער איינער לאכט אויפן צווייטן, די ישיבה קטנה בחור אויפן אינגל, די בחור וואס שטייט אין שידוכים אויפן ישיבה קטנה בחור, דער אינגערמאן אויפן בחור וואס שטייט אין שידוכים, די עלטערע. זאגט דוד המלך אין תהילים אזוי, אם אמרתי איך בין אריבערגעגאנגען אלעס אלעס, גלגולים, מיט צרות, מיט רדיפות, וואס נישט בין איך דא אריבערגעגאנגען. אם אמרתי אויב איך זאג דיר מטה רגלי, איז דאס נישט ווי די ישיבה קטנה און נישט ווי די עלטערע, נאר דעמאלטס איז מטה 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 רגלי, דעמאלטס איז טיף טיף אין דר'ערד, אבער פון דארטן שריי איך דיר זאלסטו וויסן ס'איז נישט ריכטיג, ס'איז חסדך השם יסעדני. אם אמרתי אויב איך זאג דיר מטה רגלי, אויב איך זאג דאס, איז דאס נישט די, אפילו נישט די עלטערן, נישט נאר נישט די ישיבה קטנה בחור, איז דאס מטה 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 רגלי, אבער זאג איך דיר שריי איך דיר פון דארטן זאלסט וויסן חסדך השם יסעדני, דארטן איז התהלך עמו בתמימות, זאלסט וויסן די אייבערשטער איז מיט דיר. חסדך השם יסעדני. תמים תהיה עם השם אלוקיך, דער רבינו בחיי טייטש, די ראשונים זענען דא פארנומען מורא'דיג מיט דעם, זיכער דער רבינו בחיי זאגט א טייטש ווארט, אזוי זאגט ער, וואס הייסט עם השם אלוקיך? אם תהיה תמים, אזי תהיה עם השם אלוקיך. זאלסטו וויסן אז דער אייבערשטער איז די גאנצע צייט מיט דיר, זאגט ער מורא'דיג כדוגמת הנאמר במשה רבינו, ויהי שם עם השם, דו ווערסט אזא מצב פונקט ווי ס'איז געווען ביי משה רבינו ויהי שם עם השם, אז דו ביסט מתהלך עמו בתמימות, דו ווייסט אין יעדע זאך ס'איז די אייבערשטער, דו לעבסט מיטן רבונו של עולם, איז דעמאלטס די איז אם תהיה תמים אזי תהיה עם השם אלוקיך כדוגמת הנאמר במשה רבינו ויהי שם עם השם. וכאשר, זאגט דער רבינו בחיי ווייטער וכאשר יזכה להיות עם השם, איז אזי יאיר עליו אור העליון כמו שנאמר ונהורה עמו שרא. זאגט ער ולימדך הכתוב הזה זאגט דער רבינו בחיי על מעלת מידת התמימות ועל גודל שכרה, די גודל שכרה אז דו ביסט מיטן אייבערשטן די גאנצע צייט די אייבערשטער איז מיט דיר, פארוואס זאל די וויפיל דו טראכסט פון אים אזוי איז ער מיט דיר. זאגט ער וכן אמר דוד המלך, ווי רבינו בחיי דוד המלך זאגט אין תהילים ואני בתומי אלך, תהילים מ"א, וואס שטייט שפעטער? ותציבני לפניך לעולם, ווען איך גיי בתומי תמימות, ותציבני לפניך בין איך די גאנצע צייט מיטן אייבערשטן. דער רוקח זאגט אויך די זעלבע זאך, מען רעדט דא פון ראשונים, רבינו הרוקח, און רבינו הרוקח זאגט א מורא'דיגע זאך זאגט ער, אז דאס איז די טייטש וואס דמותו של יעקב אבינו חקוקה בכסא הכבוד, פארוואס? ווייל ער איז געווען איש תם ויעקב איש תם, און דערפאר איז ער חקוקה בכסא הכבוד על כן זכה להיות עם השם אלוקיך, און ורמז לדבר זאגט דער רוקח, אבער דער מראה יחזקאל האט געזען אויבן עס שטייט ודמות פניהם פני אדם, סופי תיבות, ודמות פניהם פני אדם סופי תיבות תמים. רוקח. דעמאלטס ביסטו עם השם אלוקיך, ווער האט השגות יעקב אבינו, זאגט ער חקוקה בכסא הכבוד ווייל דו ביסט געווען בתמימות מיטן אייבערשטן, תמימות מיטן אייבערשטן ווייסט די אייבערשטער טוט אלץ און מאכט נאר פאר דיר גוטס. אזוי רבותי, זאגט דער רבינו יונה ווייטער אין פרשה, צום דריטן דריטע דריטל פרשה, שטייט די וואך כי תצא למלחמה על אויביך וראית סוס ורכב עם רב ממך, וואס שטייט? לא תירא מהם, האב נישט מורא. זאגט דער רבינו יונה, רבותי אין שערי תשובה, הערט א לשון. די תורה איז נצחי. וואס איז היינט לא תירא מהם? די תורה איז נצחי. זאגט דער רבינו יונה, הזהרנו בזה, מען האט אונז דא געווארנט, שאם יראה האדם כי צרה קרובה, תהיה ישועת השם בלבבו ויבטח עליה. כענין שנאמר אך קרוב ליראיו ישעו. תהיה ישועת השם בלבבו. הזהרנו בזה שאם יראה האדם כי צרה קרובה תהיה ישועת השם בלבבו ויבטח עליה. אין א ראשון דארף מען מדייק זיין יעדע אות, וואס הייסט תהיה ישועת השם בלבבו? ער דארף אזוי גלייבן אין די ישועה כאילו ער זעט עס שוין, ער זעט עס שוין אין הארץ, תהיה ישועת השם בלבבו, ער אזוי גלייבן אינעם אייבערשטן תמימות ער זעט שוין די ישועה. די ענין שנאמר תהיה ישועת השם בלבבו. זיך אריינלייגן אין קאפ. ווי האט ער געזאגט די קאברינער? און קאברינער זאגט האמנתי כי אדבר אני עניתי מאוד. די קאברינער זאגט האמנתי כי אדבר אני עניתי מאוד. זאגט ער אדבר איז לשון עתיד. עניתי איז לשון עבר, און וואס גייט דא פאר? אדבר איז לשון עתיד, עניתי איז לשון עבר, וואס גייט? זאגט די קאברינער ווען א מענטש גייט אריבער א שווערע צייט, דארף ער האמנתי דארף ער גלייבן, כי אדבר אז איך וועל נאך זאגן אני עניתי מאוד ס'איז אמאל געווען, ער דארף גלייבן ער וועט נאך זאגן אני עניתי מאוד ס'איז אמאל געווען, ער וועט דערציילן אין פריידן. און מיט דעם אזוי האפט דער מענטש און לעבט מיטן רבונו של עולם און האפט שטענדיג אויף א ישועה. ער ברענגט רב וואכטפויגל אז ער האט געהערט פונעם חפץ חיים אמאל, אז חפץ חיים האט געזאגט די שאלות, איינע פון די שאלות וואס פרעגט אויבן א אידן איז ציפית לישועה, האט ער געזאגט דער חפץ חיים ציפית לישועה מיינט נישט נאר ישועת הכלל, נאר מען מיינט ישועת הפרט, א מענטש דארף א ישועה, וועט מען אים פרעגן, האסט געווארט אויפן ישועה, האסט געהאפט, האסט געגלייבט, האסט געהאפט צו די ישועה, צו האסט אראפגעלאזט די נאז. דו האסט געהאלטן, האסט אין יעדן עת צרה געהאפט צו די ישועה, דאס איז ציפית לישועה. אין יעדן מצב, מען האפט צו א ישועה. געווען דער סקולענער'ס יארצייט איז געווען נעכטן. דער אלטער סקולענער, נועם אליעזר, האט ער געפלעגט זאגן אז עס שטייט מצמיח ישועות, בורא רפואות. וואס הייסט בורא? שטייט נישט ברא רפואות. ווייל כסדר באשאפט די אייבערשטער רפואות, איז אפילו דער דאקטער האט דיר אפגעזאגט, ס'האט גארנישט מיט דיר. בורא רפואות. דער רבונו של עולם באשאפט רפואות כסדר. באשאפט כסדר רפואות. זיי זאגן איינער אמאל אריינגעגאנגען צום חזון איש, אזוי שטייט אין מעשה איש, איינער אריינגעגאנגען צום חזון איש, עפעס א חולה, און האט אים געזאגט אז די דאקטוירים האבן געזאגט ער האט נאך פיר טעג צו לעבן, וואס טוט מען? פיר טעג. האט דער חזון איש אים געפרעגט, זאג נאר, וואס האט דער אייבערשטער באשאפן זונטאג, ווייסטו? האט ער אים געזאגט אלעס. מאנטאג וואס האט דער אייבערשטער באשאפן? האט ער געזאגט אלעס. דינסטאג, אויך געזאגט אלעס. מיטוואך, אויך געזאגט אלעס. זאגט ער, ער האט באשאפן אזויפיל זאכן אין פיר טעג, יא? איז קען ער נישט אין די פיר טעג באשאפן פאר דיר א רפואה? איז געווען א אינטערעסאנטע זאך, אז אין די פיר טעג איז נתגלה געווארן, מ'האט דעמאלטס מגלה געווען די פענצילין, און האט געהאט קרובי משפחה וואס האבן עס אריבערגעשיקט פון ענגלאנד, און ער איז געווארן געזונט לחיים טובים וארוכים. פארשטייט? לעב מיטן אייבערשטן, תמים תהיה עם השם אלקיך, ער וועט דיר זאגן וויפיל צייט דו האסט צו לעבן, ער וועט דיר זאגן, דער צולייגער. מען רעדט שוין נישט וואס צדיקים פלעגן זאגן ניתנה רשות לרופא לרפאות און נישט עפעס אנדערש, אבער על כל פנים, נאר מען טאר נישט הערן וואס זיי רעדן, יא, ווי פלעגט זאגן רבי יששכר דוב בעלזער, ער זאגט אז דאקטוירים ווייסן נישט וואס זיי רעדן, נאר מען דארף זיי פאלגן, פאלגן דארף מען זיי, דאס איז א מצוה, פאלגן, אבער זיי ווייסן נישט וואס זיי רעדן, מען טאר נישט הערן וואס זיי זאגן. אזוי, אזוי טייטשט דער דער בן איש חי, ער זאגט די גמרא זאגט אין תענית דף ח', אמר רבי יהושע בן לוי, כל השמח ביסורים מביא ישועה לעולם. וואס פאר א קשר האבן די צוויי זאכן? שמח ביסורים מביא ישועה לעולם. זאגט דער בן איש חי א אינטערעסאנטע לשון. ער זאגט אזוי, נראה לי בסייעתא דשמיא, זאגט ער כי כפי הטבע, לטבע איז אי אפשר לשמוח ביסוריו, איך אפשר ש א, ווי ווי אזוי? זאגט ער, אך אפשר שישמח ביסורים, מען קען יא, ווייסט ווי אזוי? טאמער ער טראכט ביי זיך זאגט ער, חושב בדעתו שצער זה הוא צער שעה, והקדוש ברוך הוא נתן נתן לו צער שעה שהציל מצער עולם של שנים רבות. דו ווייסט אז ס'איז א צער שעה, זאגט דער בן איש חי וואס דאס ראטעוועט דיר פון צער עולם פון שנים רבות. והמאמין בכך ודאי ישמח. איינער וואס גלייבט אין דעם וועט ער זיכער זיין בשמחה. זאגט ער אזוי, דער וואס איז שמח ביסורים, און פארוואס איז דאס א שמחה? ווייל ער רעכנט די וויי פון די יסורים אז ס'איז נאר לשעה, פאר דערפאר איז ער שמח ביסורים. מביא ישועה לעולם, ישועה איז אותיות וויי שעה. ישועה האט אותיות וויי שעה. זאגט ער אז ער איז מאמין, דאס איז דערפאר איז ער מצפה לישועה, ווייל די גאנצע צייט ווארט ער דער רבונו של עולם זאל אראפנעמען די יסורים פון אים, וואס דאס איז וויי, ווייל ער ווייסט אז ס'איז נאר א וויי פון א שעה, וואס איז צו ראטעווען. און ממילא בשכר זה מביא ישועה לעולם זאגט ער, וויי, צירוף וויי שעה איז ישועה. יא, על כל פנים, ווייסט די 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 בעל הטורים זאגט, די בעל הטורים זאגט לולא האמנתי לראות בטוב השם, זאגט די בעל הטורים, לולא אותיות אלול, אלול, האמנתי לראות בטוב השם. ער זאגט דארטן שמאלול ואילך חרדתי נגד השם. ירא שמים. נאר די וועלט זאגט אז פארוואס זאגט ער פארוואס שטייט אבער פארקערט? עס שטיין אלול האמנתי, פארוואס שטייט לולא האמנתי? זאגט די וועלט ווייל עס שטייט האמנתי, אמונה, אמונה ווען ס'גייט פארקערט וועסטו גלייבן. ווען ס'גייט פארקערט פון וואס דו מיינסט דעמאלטס תמים יהיה עם השם אלוקיך. און די אייבישטער רחמנות און זיי גייען אלץ גלייך. זיי גייען אלץ גלייך תמים תהיה עם השם אלוקיך. די בני יששכר זאגט אין אגרא דכלה, ברענגט ער אזוי, אז ס'איז דא א קבלה פון תלמידי בעל שם, אז ווען ס'איז דא ביי א מענטשן עפעס א חיסרון, ס'פעלט אים פון זיינע זאכן, אדער חלילה וחס עפעס א שלעכטע זאך, א דבר רע חס ושלום, וואס איז די עצה? ער זאל זיך מתבונן זיין, זיך מתעמק זיין, טרעפן עפעס א דבר טוב אין דעם רע, אז ס'איז דא עפעס א דבר טוב, זיך מתעמק זיין, זאגט די בעל שם הקדוש וכיוון שימצא הטובה אזי יתמתק הדין ברחמים. אז דו וועסט טרעפן אין דעם שלעכטע זאך, וועסט טרעפן עפעס א דבר טוב, דא איז דא עפעס א דבר טוב, עפעס א דבר, איז דעמאלטס ווערט נתמתק די דין ברחמים. זאגט דער בני יששכר אז דאס איז די טייטש, תמים תהיה, ווייסט ווען ס'ווערן גאנץ, ס'וועט אוועקגיין די חיסרון, ס'וועט אוועקגיין די שלעכטס, ווייסט ווען ס'ווערן תמים? עם השם אלוקיך, ווען דו וועסט זיך מתמקד זיין אין די אלוקיך אין די דין איז דא אויך רחמים. וועסט טרעפן עפעס א רחמים אין דעם, און ממילא וועסט וויסן אז אין דעם אלוקיך איז דא הוויה מקור הרחמים, דורך דעם איז נתמתק הדין וואס ס'וועט ווערן נשלם ווערן די חסרון ס'וועט ווערן תמים. טרעף שטענדיג טרעפן אין די זאך מיט וואס דו קענסט דאנקען דעם אייבערשטן, טרעפן אין די זאך. מען דערציילט נאך אז רבי משה לייב סאסובער איז אמאל געגאנגען מיט רבי ישראל פיקעווער, געווען א זון פון בארדיטשובער רב, יא, זיי זענען געגאנגען ביידע אויף א צוועק פון פדיון שבויים, פדיון שבויים, און ס'איז געווען ווינטער, און זיי געווען אויפן וועג, זיי זענען אנגעקומען צו עפעס א קליינע דארף, ס'איז געווען ווינטער, א איד האט זיך אריינגעלייגט אין שטוב, האט זיך האט זיך אוועקגעלייגט דארטן אין א קליין צימער, וואס די דאך איז געווען געשפאלטן געגאנגען פאלן, און זיי האבן אנגעהויבן אנצוצינדן די אויוון, ס'איז געווען שניי דארטן, האט אנגעהויבן צו פאלן קרח, אייז פון די דאך, אייז מיט שניי פון די דאך אויף די בעטן, און רבי ישראל פיקעווער האט געגעבן אזא קרעכץ, ווייל ער איז נישט געווען צוגעוואוינט צו אזעלכע זאכן, ס'איז קאלט און ס'פליקט דא שניי מיט קעלט, האט רבי משה לייב סאסובער געזאגט פאר רבי ישראל'ן, אז איך האב דרייצן דרייצן סיבות האב איך צו זיין פרייליך. איינס, די ערשטע זאך, אז ברוך השם טוט מיר נישט וויי די רעכטע זייט, און שטעל דיר פאר ווען די רעכטע זייט טוט מיר וויי קען איך נישט ליגן יעצט. יא קוק איך דארף דאנקען, ברוך השם ס'איז מיר געזונט די רעכטע זייט. די צווייטע זאך, אז בחסדי השם די לינקע זייט טוט מיר אויך נישט וויי. און די דריטע זאך, ברוך השם די רוקן איז אויך גוט, איך שטעל דיר ברוך השם, אה, גאט צו דאנק. און אזוי האט אים גערעכנט דרייצן סיבות וואס ער האט צו זיין פרייליך. איך מיין צו זאגן, אז שטענדיג וועסטו טרעפן אין די שלעכטן מצב, טרעף טרעף עפעס זאכן וואס דו קענסט זיין פרייליך, און אזוי ווערט דאס מתקות. יא, רבותי, מיר זענען יעצט אריינגעגאנגען אין דעם גרויסן הייליגן חודש, חודש אלול. אגב, ראש חודש אלול כשלעצמו, ראש חודש דער טאג איז נישט געווען איז א מורא'דיגע טאג כשלעצמו, ס'שטייט אין ווילנער גאון, ער זאגט א אינטערעסאנטע הגדרה וואס איז דאס ראש חודש אלול, ער זאגט אז שטייט אין די מגילה ימים רבים שמונים ומאת יום, דער עולם געדענקט מגילת אסתר, אה, זאגט ער אזוי. אלע ווייסן ימים זאגט די גמרא צוויי, רבים איז דריי, שמונים ומאת יום וויפיל איז צוזאמען? 183, 183 טעג. זאגט די ווילנער גאון וויפיל טעג איז דא אין יאר? 365, אבער ווער ס'געדענקט די גמרא אין ערכין ס'איז מער פון, ס'איז 365 מיט א פערטל. דאס איז מקצת יום ככולו אויכעט, דאס הייסט 366. 366 טעג איז דא אין א יאר. וויפיל איז די האלב פון די? האלב פון 366 וויפיל איז? 183. זאגט ער ווער ס'געדענקט די גמרא אין שבת ווען יצחק אבינו דער אייבערשטער האט אים געזאגט בניך חטאו האט ער געזאגט פלגא עלי פלגא עלך יצחק אבינו ער זאגט פלגא עלי פלגא עלך און וואס האט ער געזאגט שפעטער זאגט די גמרא האט ער געזאגט פארן רבונו של עולם האלב האלב איז דאך שלאפט מען דאך מ'זינדיגט נישט ביינאכט זינדיגט מען נישט מ'שלאפט דאך. זינדיגט נישט, איז אראפ האלב. איז וויפיל איז געבליבן אז מען נעמט אראפ האלב פון דעם יאר, האלב זינדיגט מען נישט, 366 טעג איז דא א יאר, און האלב פון דעם זינדיגט מען נישט, זאגט די גמרא וויפיל בלייבט? 183, 183 טעג, וואס די 183 טעג דאס איז ימי אחשורוש וואס מען זינדיגט, דאס איז יצר הרע. זאגט ער יעצט א מורא'דיגע ווארט, זאגט ער די גמרא זאגט אין מסכת נידה, אז שטייט ביי זבה ימים רבים, ימים שניים רבים שלושה, ולמה נקרא שמו רבים, פארוואס הייסט עס רבים? מפני שהן ימים של צער, זאגט ער ס'איז דא דריי טעג א יאר וואס איז דא צער פארן יצר הרע, ווייל ער ווערט דעמאלט צופליקט. ווייל אידן זענען מהרהר בתשובה, וואסערע דריי טעג? ראש חודש אלול, ראש השנה און יום הכיפורים. די דריי טעג יש צער ליצר הרע, די גמרא זאגט דאך, למה נקרא שם רבים מסביבן של צער, זאגט ער די דריי טעג האט ער צער, ווייל אידן זענען מהרהר בתשובה. יא, און ממילא וויסן. מען גייט אריין מיט א זיסקייט אין אזעלכע געהויבענע טעג, די טעג ימי אהבה אויפן גרעסטן פארנעם, שטייט אין רמב"ן מזל אלול בתולה באווייזט אויפן גרויסן אהבה וואס איז דא פון בורא עולם צו כלל ישראל, דער דער אני לדודי ווי דער ארי הקדוש לייגט עס אראפ ווי ס'איז אני לדודי אז דער אייבערשטער ווערט א כביכול א דוד פאר א אידן און ער ווערט א דוד. ווערט א דוד, זאגט ער, א טאטע קען גיבן מתנות, ער קען גיבן אפאר פעטש אויכעט, אבער א פעטער גיבט נאר מתנות. דאס איז אני לדודי, דער רבוש"ע ווערט א דוד, זאגט ער, נעשה דוד להם לקרבם בתשובה, והוא קרוב לקוראיו בחודש זה, דער רבוש"ע איז נאנט יעצט צו אלעמען בחודש זה. שטייט דער ווילנער גאון, זאגט אין ליקוטים ספר יצירה, זאגט ער, אלול כולו רחמים. וואס הייסט? און מ'איז מסביר דארטן אז ווייל אלע ווייסן דאך די חזל אז בתחילה עלה במחשבה באשאפן די וועלט במידת הדין. ראה שאין העולם מתקיים שיתף מידת הדין למידת הרחמים. איז טייטש א גאנץ יאר איז דא א שיתוף פון מידת הדין מידת הרחמים. אלול נישט. אלול איז כולו רחמים. נישטא קיין שיתוף מידת הדין. אלול איז כולו רחמים, כל כולו רחמים. נו לאמיר עס אריינכאפן אביסל. א איד דארף זיך, חודש אלול האט מען א, נאר מיטן פולן אחריות אויכעט. מיט אן יראת שמים, א פרייליכע יראת שמים. פרייליכע יראת שמים. אין ירושלים פלעגט מען זאגן אז עס איז געווען א, מען האט געזאגט וואס איז דאס חודש אלול? מען זאגט אז א צייד איז אריינגעגאנגען, א צייד האט געוואלט פאנגען פיש, וויאזוי האט ער געפאנגען פיש? אריינגעזעצט א רשת אין ים, אריינגעלייגט אין די רשת כל מיני מאכל. פאר די פיש, און די פישעלעך האבן געזען עסן האבן זיך אריינגעכאפט, געגעסן און געטרינקען און געשפרינגען, און פארטאגס האט דער צייד ארויסגעשלעפט דעם רשת פון ים, האט ארויסגעשלעפט דעם רשת, און די פישעלעך האבן אנגעהויבן צו וויינען, א שאד מ'האט געדארפט ארויסגיין גלייך נאכן עסן, געדארפט ארויסגיין גלייך נאכן עסן, און זיי האבן נישט געכאפט וואס זיי האבן געגעסן איז שוין געווען דערנאך. האט מען געזאגט אין ירושלים אז א גאנץ יאר וויינט דער מענטש א שאד ווען ער גייט נישט דארטן וואלט נישט געווען די עקסידענט, ווען ער מאכט נישט דאס וואלט דאס נישט געשען, ווען ער מאכט נישט די ביזנעס וואלט ער נישט אנגעזעצט, לא עלינו, ווען ער מאכט נישט דאס וואלט ער, ער פארשטייט נישט ער וויינט ווי די פיש, ווייל שוין אלץ געענדיגט פון ראש השנה, אלץ איז געענדיגט פון ראש השנה. אבער פאר ראש השנה האט דער רבונו של עולם עס געגעבן ביי אונז אין די הענט, ווי מען האט גערעדט יענע וואך, ראה אנכי נותן לפניכם היום, זאגט ער, היום דא ראש השנה, אבער פאר היום דא ראש השנה ליגט עס ביי דיר אין די הענט, דו קענסט זיך שאפן, דאס איז די מתנה טובה זאגט חידושי הרי"ם, אלול מתנה טובה לבני ישראל, דו וועסט זיך שאפן א זיס יאר, ווי די לשון אין טור אין תקפ"א, וואס ער זאגט כל המ אז אין דעם חודש כל המוסיף לבקש רחמים זכות הוא לו, זכות הוא לו הייסט, זכות הוא לו, ס'איז א זכות. נישטא במחויב ומפוטר מותר אסור די שפראך ענדיגט זיך חודש אלול. און ווי האט געזאגט רב חאצקל לעווינשטיין האט געזאגט אז אלול דאס איז ימי זריעה. ימי זריעה איינער וואס האט נישט זורע געווען בעונות וועט ער נישט האבן צו עסן בעונות. דאס איז ימי זריעה מען דארף וויסן אז דאס איז די טעג פון די גרעסטע קירבה און. זאגט איינער, איינער האט געפרעגט רבי חיים קנייבסקי אמאל, אז שטייט אריה שאג, מ'איז יעצט אריין אין דעם אלף פון אריה רבותי, מ'איז אריין אין דעם אלף, אלול, אריה שאג מי לא יירא, מ'האט אים געפרעגט אז פארוואס שטייט נישט אבער אריה שואג, פארוואס שטייט שאג לשון עבר, פארוואס שטייט שאג לשון עבר, האט ער געזאגט זיי זיך מתבונן אביסל ווי ס'איז אריבער א יאר. ווי ס'איז אריבער א יאר, זיי זיך מתבונן, א יאר, ווי ס'איז אריבער די לעצטע וואך, ווי ס'איז אריבער, יעדער איינער זיך מתבונן זיין ביי זיך, מענטשן וואס האבן נישט גע'חלומ'ט יענע יאר אויף וואס צו בעטן בכלל, זיי האבן נישט גע'חלומ'ט אויף וואס זיי דארפן בעטן חודש אלול, זאגט ער, זעסטו וואס א אריה שאג ס'איז געווען יענע יאר, איז מי לא יירא ווי קריגסט נישט יעצט יראת שמים, גיי כאפ אריין דעם חודש אלול, מ'געט דיך עס ביי דיר אין די הענט. ס'איז געווען פאר קרוב צו פערציג יאר צוריק, געווען אין פאנאוויטש איז געווען רבי חיים פרידלענדער געווען א משגיח, איז אמאל אראפגעגאנגען צו דאקטער בארנעס, א דאקטער די ציין דאקטער דא אין רבי עקיבא, איז אראפגעגאנגען צו דאקטער בארנעס האט אים וויי געטון די ציינער, האט אים ארויסגענומען איין ציין מיט א צווייטן צאן מיט א דריטן צאן, ביז דער דאקטער בארנעס זאל זיין געזונט, האט ער גלייך געזען דעם בראך, ער האט אים געשיקט גלייך מאכן א פיקטשער, און מען האט גלייך געזען דעם. מען האט גלייך געזען לא עלינו האט מען יענע מחלה, די אייבערשטער זאל אפהיטן. האט ער געזאגט דעמאלטס די ערשטע ווערטער האט ער דעמאלטס געזאגט, א שאד. ווען איך ווייס פון דעם יענע יאר חודש אלול וואלט איך עס זיכער געקענט אפהאלטן. פשוט, ווען איך ווייס פון יענע יאר חודש אלול וואלט איך עס זיכער געקענט אפהאלטן. מיין צו זאגן אונז זעמער יעצט פאר דעם הרי שלך לפניך, מ'הייבט יעצט אן א אלול אריינגיין מיטן מיט א שמחה ווי זיך פילן ווי א גרויסער מיליארדער, דו קענסט יעצט אלעס. א נייע יאר, קענסט יעצט אלעס דינג. און דער נתיבות שלום פלעגט דערציילן, ער האט עס דערציילט פאר חולי ישראל האט ער עס דערציילט די מעשה, אז ער האט געדארפט אריבער גיין אפעראציע, ס'איז געווען סוף אב, האט ער געדארפט אריבער גיין אפעראציע, עפעס א שווערע אפעראציע, און ער האט געזאגט פארן דאקטאר נאר א טאג נאך יום כיפור, ווייל ער האט פארשטאנען נאך די אפעראציע וועט ער נישט קענען זיין ראש השנה יום כיפור אין בית מדרש, ער וועט נישט קענען זיין ראש השנה יום כיפור, האט ער געזאגט נאר נאך יום כיפור. און דער דאקטער האט, דער דאקטער האט געזען ער האט נישט מיט וועמען צו רעדן, איז האט ער אים אויסגעשטעלט וואס ער זאל טון, וואס ער זאל עסן, וואס ער זאל נישט עסן, ער זאל ליגן, האט אים אלץ געפאלגט, אלץ געפאלגט דעם דאקטער א גאנצע צייט, און ער איז אריינגעקומען מאכן אפעראציע א טאג נאך יום כיפור, מען האט געמאכט א פיקטשער א טאג נאך יום כיפור, און מען האט געזען מען דארף נישט קיין אפעראציע. האט דער דאקטער אים געזאגט, הזמן פעל לטובתך, דאקטאראטישע שפראך, הזמן פעל לטובתך, האט ער אים געגעבן צו זאגן, הזמן פעל לטובתי, דאס איז די צייט, יעצט דרייט מען אלצדינג איבער. ער האט עס דערציילט די מעשה פאר חולי ישראל, האט זיי געזאגט פאר די חולים, זאלן נישט נתפעל ווערן וואס די דאקטוירים זאגן, ווייל חודש אלול קענסטו אלץ איבערדרייען, האט ער אים געזאגט, חודש אלול קענסטו אלץ איבערדרייען. אבער אבער אריינגיין אריינגיין אין די עניינים אריינגיין אין די עניינים. האט ער געזאגט דער נתיבות שלום האט געזאגט ער האט גע'חלומ'ט אמאל האט גע'חלומ'ט אמאל אז ס'גייט חודש אלול און ער טוט גאר ער איז א קלאץ ער טריקנט. ער האט געוויינט אין חלום איך נוץ נישט אויס די צייט. סליחות טעג א וואנט. ראש השנה א לאמפ, איך טו גארנישט. ער האט געוויינט אין חלום יום כיפור גארנישט, ער איז פארטריקנט. ער האט זיך געגעבן א כאפ אויף פון שלאף, והנה ערב ראש חודש אלול. זאגט הרי שלך לפניך. יעצט רבותי לאמיר יעצט אריינגיין, וויסן וואסערע א גביר מען איז יעצט. און מיטן פולן אחריות אויכעט, מיטן פולן אחריות אויכעט, וויסן אויסצונוצן יעדע מינוט, פארשטיין וואס דא, וואס וואס מען פארמאגט אין די צייטן. די לשון אין ארי הקדוש איז א לשון אזוי, ער זאגט אני לדודי ודודי לי, מען ווייסט ראשי תיבות, אבער ער זאגט אני לדודי ודודי לי ראשי תיבות אלול. זאגט ער לרמוז כי בחודש אלול הקדוש ברוך הוא מתרצה עם ישראל ונעשה דוד להם לקרבם בתשובה והוא קרוב לקוראיו בחודש זה. רבותי עס איז א לשון וואס טאר נישט ארויסגיין פון קאפ חודש אלול, וואסערע א גביר דו ביסט חודש אלול, מתרצה עם ישראל, הקדוש ברוך הוא מתרצה עם ישראל ונעשה דוד להם לקרבם בתשובה והוא קרוב לקוראיו בחודש זה. מיר ווייסן וואס איינער האט געזאגט, אני לדודי, דא איז שוין ירידת הדורות, היינט איז אלול פונקט ווי אמאל, אבער ודודי לי איז נישטא קיין ירידת הדורות, ודודי לי איז נישטא קיין ירידת הדורות, די אהבה, די אהבה, נעשה דוד להם, לאמיר זיך גיבן, לאמיר עס גיין אויסנוצן, לאמיר עס גיין אויסנוצן. די לשון רבי חיים וויטאל ברענגט עס אראפ, אין עץ הדעת זאגט ער אזוי, הערט א לשון, ועיקר התשובה הזו להיותה מקובלת תהיה בחודש אלול, חודש אלול הנקרא ירח ימים הנוראים כי אז תפילתך נשמעת. נאכאמאל די לשון רבי חיים וויטאל בחודש אלול הנקרא ירח ימים הנוראים כי אז תפילתך נשמעת ושערי תשובה פתוחים. כמו שכתוב דרשו השם בהמצאו, ובסוד אני לדודי ודודי לי ראשי תיבות אלול, כי אז נהפך הקדוש ברוך הוא לידיד ואוהב אל האדם השב בתשובה. ידיד ואוהב. זאגט ממחיש זיין די זאך האט ר' טוביה ווייס דער ירושלימער רב פלעגט דאס דערציילן חודש אלול, ממחיש זיין וואס איז טייטש אני לדודי וואס איז די ארי הקדוש וואס א מענטש קען חודש אלול וואסערע א כוחות ער פארמאגט, האט ער דערציילט א מעשה וואס איז געווען מיט אים. ער האט דערציילט אז ער איז געווען אלט צוועלף און א האלבן יאר ווען די מלחמה האט אויסגעבראכן אין אונגערן. און וכה היה מעשה, די נאצים ימח שמם זענען אריינגעקומען פרייטאג אינדערפרי אין שטעטל, ער האט געוואוינט אין פעזינג, פעזינג איז א קליינע שטעטל און ס'איז סמוך צו פרעשבורג וואס איז א עיר ואם בישראל, א עיר ואם בישראל. און ער איז אלט געווען צוועלף א האלבן יאר, די נאצים דארטן אריינגעקומען, און דער ראש הקהל האט נישט געוואוסט וואס מ'דארף טון, צו מ'דארף זיך אונטערגעבן, צו מ'דארף אנטלויפן, צו מ'דארף לוחם זיין, וואס דארף מען טון? האט דער האט דער ראש הקהל געבעטן פון רב טוביה'ן פונעם רב אז ער זאל. ער זאל ארויף גיין, ער זאל געבן א לויף קיין פרעשבורג, צום ראש הקהל פון פרעשבורג, ווייל ער האט געהאט קשרים אין די גאנצע וועלט, און זאל פרעגן וואס דארף מען טון? צו אנטלויפן, זיך אונטערגעבן, וואס דארף מען טון? ער איז גלייך געלאפן קיין פרעשבורג, און האט געפרעגט דעם ראש הקהל פון פרעשבורג וואס איז דא צו טון? האט דער ראש הקהל פון פרעשבורג אים געזאגט גיי צוריק צו דיין ראש הקהל און זאג אים אז ס'איז שוין נישטא וואס צו טון, נאר רייסן די הימל, זענען שוין אינעווענדיג, און אזוי איז געווען אבער ביז אפאר וואכן איז קיינער נישט געבליבן דארט, אלץ איז פארברענט געווארן. נו ווי אזוי לעבט דער רב? אבער, האט ער אים געזאגט, דער ראש הקהל פון פרעשבורג האט געזאגט פארן רב, ער איז געווען א אינגל פון צוועלף א האלב יאר, האט ער געזאגט, אבער דו האסט א נשיאת חן ביי מיר, ער האט געהאט א נשיאת חן, ביסט א צוועלף א האלב יעריגע קינד, א פעיקע קינד, לא, האט ער אים געזאגט, איך האב מארגן געווען טויזענט טיקעטס צו אריבערצופירן טויזענט קינדער פון פרעשבורג קיין ענגלאנד. טויזענט טיקעטס, נאר די טויזענט אינגלעך זענען געבליבן, אויף חוץ פון דעם איז אלץ פארברענט געווארן, נאר די טויזענט, איך האב מארגן געווען טויזענט טיקעטס, איך זעה דו ביסט א פעיקער קינד, האסט א חן ביי מיר, נעם דיר א טיקעט, מען רייסט זיך אויף די טיקעטס ווי מען רייסט זיך א כרטיס חיים, אבער דו ביסט דארט מוצא חן געווען, נעם דיר א טיקעט. האט ער דערציילט ער האט גענומען די טיקעט, ער איז אהיים געלאפן, ער איז ארויף געגאנגען די ערשטע זאך צום ראש הקהל פון פעזינג איבערגעבן די מסר אז ס'איז שוין נישטא וואס צו טון נאר אויפרייסן די הימל. שפעטער איז ער ארויף געגאנגען צו זיינע עלטערן האט זיי דערציילט די מצב, האט זיי געזאגט אז מ'דארף דא רחמים מרובים, און האט זיי באוויזן ער האט געקריגן א טיקעט זיך צו ראטעווען דאס לעבן. ער איז געווען אלט צוועלף און א האלבן יאר, אבער האט שוין געהאט די תפילין, האט שוין געהאט די תפילין, האט ער גענומען די תפילין מיט זיך און זיך דעמאלטס געזעגנט פון טאטע מאמע בדמעות שליש ביז משיח'ס טאג. און ער האט געזאגט ווען ער איז ארויסגעגאנגען נאך האט זיין מאמע אים ארויסגעווארפן דעם לעצטע סענדוויטש וואס איז געווען אין שטוב, ווייל זיי האבן פארשטאנען אז פאר זיי איז שוין נישטא וואס צו טון, זיי זענען נעבעך געווען נעבעך פארברענט געווארן, האט זי געזאגט אז זי האט אים ארויסגעווארפן די לעצטע סענדוויטש און זי האט אים געזאגט אך טוביה'לע טוביה'לע ווי דו גייסט און ווי דו שטייסט געדענק דעם איינציגן באשעפער. יעצט רבותי שימו לב אל הנשמה. ער זאגט ער איז ארויפגעגאנגען אויפן באן מיט טויזענט קינדער זענען געפארן קיין ענגלאנד. און אנגעקומען קיין ענגלאנד, דער קייסער פון ענגלאנד האט געהאט א מורא'דיגע רגש צו די קינדער, האט געפילט ס'איז זיינע קינדער, ער האט זיי געראטעוועט דאס לעבן. קיינער האט נישט געוואלט אננעמען, קיין שום מדינה, ער האט ער האט זיי געראטעוועט דאס לעבן, האט געפילט ס'איז זיינע קינדער, האט ער געוואלט באזוכן. מען האט זיי ארויסגענומען אויף א פארק, מען האט געמאכט צוויי שורות, 500, 500 קינדער, 500 קינדער פון די זייט, און אינמיטן האט געדארפט אריבערפארן די וואגן פון קייסער, די כרכרה. האט ער געזאגט, איך בין געווען א אינגל א חברה-מאן, איך האב זיך אוועקגעשטעלט אינמיטן, ווי די כרכרה דארף אריבערפארן. אבער לעבן מיר איז געווען א אינגל פון דרייצן יאר וואס איז געווען א גרעסערע חברה-מאן. א דרייצן יעריגער וואס ווען די כרכרה איז אריבער געפארן איז ער געגעבן א שפרינג ארויף אויפן כרכרה, אויפן וואגן, ער וויל רעדן מיטן קייסער, האט מען געגעבן צוויי פעטש מ'האט אים אראפ געווארפן, האט ער אנגעהויבן צו טאנצן נאכאמאל, און האט אים געגעבן פעטש, האט זיך אנגעהויבן קולות וברקים, האט דער קייסער געפרעגט וואס גייט דארטן פאר, האט מען געזאגט א אינגל פון דרייצן יאר וויל רעדן מיט דיר. האט געזאגט דער רב, דער קייסער האט געהאט אזא רגש צו די קינדער, האט געפילט ס'איז זיינע קינדער, האט ער געזאגט זאל ער ארויפקומען, יעלה ויבוא ויגיע, לאמיר הערן וואס ער וויל. און דער רב איז דארטן געשטאנען און האט געזען וואס ס'טוט זיך, האט געזען ווי דער בחור'ל פון דרייצן יאר איז ארויפגעגאנגען צום קייסער און האט אים געזאגט, אדוני הקייסער, אונז זאלן מיר דיר אין לעבן נישט קענען מכיר טובה זיין וואס דו האסט אונז געמאכט, האסט אונז געראטעוועט דאס לעבן, געראטעוועט דאס לעבן. אבער דו ווייסט ווי מיין הארץ איז צוריסן, צוריסן און צושפאלטן אז איך ווייס איך בין געראטעוועט געווארן, מיין טאטע מאמע גייט מען דארטן ארויסנעמען להריגה ולשריפה בעינויים קשים ומרים, דו ווייסט ווי מיין הארץ איז מיר צוריסן און צופליקט. האט ער געזאגט היות אז דער קייסער האט געהאט אזא רגש צו די קינדער, האט ער געזאגט גיב מיר די פרטים פון דיין טאטע מאמע, גיב מיר די פרטים פון דיין טאטע מאמע. ביז צוויי וואכן האט ער זיי אריבערגעפירט קיין ענגלאנד. האט געזאגט דער רב, אלע ווייסן מיר אז די גדולי הדור אפילו האט מען נישט געקענט ראטעווען. בעלזער רב זכרונו לברכה, מען האט אים געראטעוועט, וויפיל מענטשן האבן זיך פארשטעלט פאר בעלזער רב מען זאל אים קענען ראטעווען? און וויפיל זענען ביז דארטן אריבער ביז מען האט אים געראטעוועט? סאטמאר רב וויפיל ספרים פון הצלה ווי די הצלה איז געגאנגען, און רובא דרובא פון גדולי הדור האט מען נישט געראטעוועט, נישט געקענט ראטעווען. און דא האב איך אליין געזען קומט א אינגל פון דרייצן יאר און בעט דעם קייסער אדוני הקיסר ראטעווע מיר מיין טאטע מאמע, און מ'האט זיי געראטעוועט, דו ווייסט פארוואס? זאגט ער ווייל דער קייסער איז געווען דא און האט געהאט א רגש צו די קינדער, האט געהאט א רגש צו די קינדער, זאגט ער דאס איז טייטש וואס דער אר"י הקדוש זאגט, אני לדודי כי בחודש אלול הקדוש ברוך הוא מתרצה עם ישראל ונעשה דוד להם לקרבם בתשובה, והוא קרוב לקוראיו בחודש זה, כי אז תפילתך נשמעת ושערי תשובה פתוחים, זאגט ער כי אז נהפך הקדוש ברוך הוא לידיד ואוהב, פארשטייט די קייסער איז דא ער קומט אראפ צו אונז אין חודש אלול, און ער איז דעמאלטס א דוד, פארשטיי נוץ עס אויס. זאגט ער, ס'איז געווען נאך 999 קינדער, קיינער האט נישט געראטעוועט טאטע מאמע, ווייל קיינער האט נישט געוואוסט וואס הייסט די קייסער איז דא און ער האט א רגש צו זיי. לאמיר אריינכאפן דעם אלול רבותי, יעצט האבן מיר אזא דעה אין הימל, דער נתרצה עם ישראל, יעדער איינער, נאר אויסנוצן די צייט, אויסנוצן די צייט, ס'איז ידוע ווי דער קאברינער ברענגט אז דער לעכעוויטשער איז געפארן אלול און אויפן וועג האט איז אריינגעגאנגען א קרעטשמע, די פאר די פערד, די פערד האבן געדארפט רוען, איז געווען דארטן די ערלים זענען דארטן געזעצן, און דאס איז געווען די סעזאן, די צייט, די צייט וואס זיי האבן דארטן געארבעט, פונקט דער וואס ארבעט מצות האט ער פון דעם אויף א גאנץ יאר פרנסה, זיי ארבעטן אתרוגים האט ער א גאנץ יאר פרנסה פון דעם, דאס איז געווען זייער צייט, האט ער געהערט דארטן ווי די, ווי זיי רעדן דארטן, אז איינער וואס וועט נישט ארבעטן די חודש ווי ס'דארף צו זיין, וועט נישט האבן צו עסן א גאנץ יאר. ווייל דאס איז די צייט. האט דער לעכעוויטשער געזאגט, איר האט געהערט וואס ער האט געזאגט? עס ארבעט נישט דעם חודש ווי ס'דארף צו זיין. הערט וואס ער זאגט. איז רבותי נאר אריינכאפן, אריינכאפן, כל המוסיף לבקש רחמים זכות לו אויסנוצן. איר הערט פון מיין טאטן זכרונו לברכה, ער פלעגט עס איבערזאגן פון אמרי אמת, א רשי זאגט די וואך, ס'איז א מורא'דיגע ווארט, א רשי זאגט די וואך ודברו השוטרים אל העם לאמור, מי האיש אשר בנה בית חדש ולא חנכו ילך וישוב לביתו פן ימות בזמן המלחמה ואיש אחר יחנכנו. מי האיש אשר ארש אשה ולא לקחה ילך וישוב לביתו פן ימות בזמן המלחמה ואיש אחר יקחנה. זאגט רשי, ודבר של עגמת נפש הוא. עגמת נפש, מ'רעדט פון שטארבן דא. וואס הייסט עגמת נפש? אוודאי דער אייבערשטער זאל אפהיטן פון עגמת נפש, דער רבונו של עולם זאל שומר ומציל זיין פון עגמת נפש, ס'איז ידוע אז דער דער אמרי נועם זאגט אז א איד האט אזויפיל, ער האט זיך צוגעוואינט איין בקשה וואס איז כולל אלע בקשות, וואס? נישט האבן צער ועגמת נפש, ס'איז כולל אלעס. ער ברענגט עס די אמרי נועם אויף די, שטייט אין מחבר אין תקפ"ו סעיף ט"ו, שטייט דארט אין מחבר א ציבור שהיו להם ב' צרות אין מבקשים רחמים אלא על אחת מהם. א ציבור האט צוויי צרות בעט מען רחמים נאר אויף איין זאך, זאגט ער עס איז כדאי צו בעטן איין זאך נישט האבן קיין צער ועגמת נפש ס'וועט כולל זיין אלע צרות, ס'וועט כולל זיין גארנישט האבן קיין שום צרות נישט, על כל פנים אוודאי די בעטן נישט האבן קיין עגמת נפש דאס איז די גרעסטע בקשה, אבער פרעגט דער אמרי אמת וואס וואס קומט דא אריין דבר של עגמת נפש, מ'רעדט דא פון שטארבן אבער, גיין צו איינעם צו יציאת נשמה זאגן ער האט עגמת נפש וואס איז פן ימות במלחמה ווי קומט אריין עגמת נפש? זאגט ער א מורא'דיגע ווארט דער אמרי אמת האט געזאגט. פן ימות במלחמה איז דאך ידוע גיין אויף קידוש השם איז די גרעסטע זמן. נישטא קיין העכערע זמן פון דעם. די מגיד האט געזאגט פארן בית יוסף אם תזכה וועסטו גיין אויף קידוש השם. זאגט די תורה פן ימות במלחמה ווען דו וועסט האלטן דיינע העכסטע מינוטן גיין אויף קידוש השם וועסטו געבן א טראכט וואס וועט זיין מיט די פרוי איש אחר יקחנה וואס וועט זיין מיט די כרם איש אחר יחללנה פארפאטשקען אזעלכע הויכע מינוטן מיט אזעלכע נארישע מחשבות איז א עגמת נפש זאל ער אהיימגיין. אהיים! רבותי, איז אזא אזוי נאריש טראכטן נעבעך וועגן זיין פרוי? נע. הויכע מינוטן איז אלץ נאריש, חודש אלול איז אלץ נאריש, מאך נישט קיין עגמת נפש דא, מאך זיך נישט קיין עגמת נפש. אבער אסאך תפילות, מען זאל האלטן אין די נסיון, מען זאל קענען האבן דעם קאפ, מען זאל קענען טאקע, מען קען אויסנוצן די צייט ווי ס'דארף צו זיין. מען ווייסט וואס ער זאגט דער דובנער מגיד, ער זאגט ער זאגט עס אויף די תקיעת שופר. וואס איז די תקיעת שופר יעדן טאג מארגן גייט מען בלאזן שופר זאגט ער אז ס'איז געווען א עפעס א איינער האט געהאט א סופערמארקעט א סופערמארקעט ער האט געמאכט דארטן לאמיר זאגן 10000 דאלער א טאג יא 10000 דאלער און האט געהאט עפעס א בחור ער האט עס יעדן טאג אריינגעשיקט אין באנק אריין א בחור איז געגאנגען מיט א רענצל מיט 10000 דאלער אריין און פון סופערמארקעט אין באנק אריין איז געווען א גנב וואס האט געוואלט ארויסגנב'נען פון אים ביי די וועג צווישן סופערמארקעט און באנק האט ער געוואלט ארויסגנב'נען אבער האט נישט געקענט גנב'נען ס'איז דאך פול מיט מענטשן, וואס טוט מען? האט ער געזאגט, צווישן סופערמארקעט און באנק איז געווען א שניידעריי, א שניידער, וואס האט געמאכט אנצוגען. איז דער גנב האט זיך פארשטעלט, ער איז אריינגעגאנגען און געזאגט פאר יענעם אז ער איז דער מזכיר, דער גבאי פון דעם גרויסן גביר דא אין שטאט, און ער האט אים געשיקט ער זאל באשטעלן פאר אים א אנצוג. זאגט אים שניידער אדרבה, זאל ער קומען, דא איז די פלאץ פון אלע גבירים, פון אלע עשירים. זאגט ער, ניין, מיין גביר קען נישט קומען. א פארנומענע מענטש, ווי קען ער קומען? נו, ווי אזוי איך וויסן די מוסטער? איך דארף דאך וויסן די הויך, די לענג, די ברייט. ער האט מיר געשיקט אז איך זאל מעסטן אויף די גאס ווען איך זע איינער גייט אריבער און ער האט די זעלבע מוסטער, מען זאל אויף אים מעסטן. זאגט אים שניידער, נו אדרבה, זייער גוט. און די גנב האט געווארט ווער זאל אריבער גיין, דער בחור מיטן רענצל, מיט די געלט, און ער זאגט פארן שניידער, פונקט אזא מוסטער, פונקט ווי דעם בחור מיט די רענצל דא. איז זענען ביידע ארויס מ'האט אים געבעטן אפשר ווילסט נאר אריינקומען נאר מעסטן א אנצוג, זאגט ער יא, איז ער אריינגעקומען אויסגעטון זיין אנצוג, אנגעטון דעם אנצוג וואס מ'האט אים געגעבן צו מעסטן, און דעמאלטס האט ער אראפגעלאזט דעם רענצל פון די געלט, די 10,000, און דעמאלטס האט זיך די גנב אראפגעבויגן און געכאפט דעם רענצל און אנטלאפן, האט דער בחור אים נאכגעלאפן, ער גנב'עט מיר, די גנב, ער גנב'עט מיר! האט אים בעל הבית געזאגט דו גייסט נישט ארויס פון דא, אבער ער גנב'עט מיר, טוה אויס אבער די אנצוג, דו ביסט אנגעטון מיט מיין אנצוג, אבער ער גנב'עט מיר, אינטערעסירט מיר נישט, דו ביסט אנגעטון מיט מיין אנצוג, טוה אויס די אנצוג, ביסט אנגעטון מיט מיין אנצוג. זאגט ער אזוי, זאגט ער דער יצר הרע ער ווייסט יעדע איד דרייט זיך ארום חודש אלול מיט א רענצל נישט פון 10,000 דאלער פון מיליארדן מיליארדן וואס א איד האט חודש אלול וואס ער קען פועל'ן, וואס א ישועות מיט רפואות וואס ער קען פועל'ן חודש אלול איז דאך מיליארדן מיליארדן, נאר וואס דער גנב וויל עס ארויסגנב'נען, ער גיבט א נייע אנצוג אויף יעדן איינעם געמאסטן לא עלינו. אויפן מח ולב, נישט אויפן מח ולב, ער איז אים מבלבל און מטשטש א אנצוג, דער מענטש גיבט זיך א כאפ אויף איז דאך חודש אלול, יא רבי טו טו אויס די אנצוג, האסט זיך האסט זיך עפעס אפגענייט א אנצוג, האט ער געזאגט די דובנער מגיד, וואלט איינער געזאגט פאר דעם בחור, טו נישט אן קיין אנצוג ווייל ער וויל דיר בא'גנב'ענען די רענצל, וואלט ער אים געראטעוועט? זאגט ער, דאס איז די תקיעת שופר יעדן טאג חודש אלול, נישט אנטון קיין אנצוגען, ער וויל דיר בא'גנב'ענען דעם אלול, נאר וואס, נאר אויסנוצן די צייט, אויסנוצן די צייט, איך מיין א יעדע חשוב'ע זאך אויך, די אפלאזן די חשוב'ע זאכן, די די וויכטיגע, די גאר גאר וויכטיגע זאכן, ווען דו ביסט אין אזא חשוב'ע חודש, אין אזא געהויבענע חודש. ווי זאגט מען, זאגט דער שר שלום, דער ערשטער בעלזער רב, האט דערציילט, האט געוואלט מסביר זיין א פסוק, שטייט א פסוק השם הושיעה המלך יעננו ביום קראנו, האט ער געזאגט השם, שם הוויה ווייסן אלע כולו רחמים, רחמים, המלך, דאס איז ראש השנה, המלך איז משפט, און וואס גייט דא פאר, השם הושיעה המלך יעננו, וואס גייט דא? האט ער געזאגט ס'איז געווען א אינגל וואס זיין טאטע האט נישט געהאט קיין געלט פאר א מלמד, איז דער טאטע אליין געווען א מלמד. טאטע געווען א מלמד, און דער אינגל האט נישט געוואלט לערנען, האט ער אים אנגעזעצט די ביינער, האט אים געשלאגן. האט דער קינד געשריגן, טאטע, טאטע! האט ער געזאגט, איך בין נישט קיין טאטע יעצט, יעצט בין איך א רבי, און האט אים געשלאגן. טאטע, טאטע! כ'בין נישט קיין טאטע, יעצט בין איך א רבי, און האט אים געשלאגן. האט אים געשלאגן. האט ער, האט ער, איך בין נישט קיין טאטע, יעצט בין איך. און ביינאכט אין שטוב איז ער שוין געווען א טאטע. ביינאכט איז ער געווען א טאטע. און אזוי יעדן טאג. בייטאג האט ער אים געשלאגן, געשריגן, טאטע! איך בין נישט קיין טאטע, איך בין א רבי. און ביינאכט איז געווען א טאטע, יעדן טאג אזוי. עס איז געווען עפעס א נאכט, זאגט דער שר שלום, וואס דער אינגל האט געפרעגט דעם טאטן, טאטע וואו ביסטו יעצט? זאגט ער, יעצט בין איך א טאטע. איז אפשר קען דער טאטע רעדן מיט דער רבי ער זאל מיר אויפהערן צו שלאגן? און ווען ער האט אנגעהויבן צו פירן האט ער געזאגט, דאס איז די טייטש, השם הושיעה חודש אלול דאך כולו רחמים, כולו רחמים, דוד, בעט מען זיך היינט השם הושיעה העלף אונז היינט, אז ווען ס'וועט זיין א מלך, יעננו ביום קראנו, רעד מיט די רבי זאל נישט שלאגן. דאס בעט מען זיך היינט אויס זאל קומען א געזונט זיס יאר אויף אלע אידן. זאל קומען א געזונט זיס יאר אויף אלע אידן. יא, א זיס יאר, די אהבה. זאגט נאך אז דער אמרי חיים האט געזאגט, פון רבי ר' שמעלקע, אז רבי ר' שמעלקע האט געזאגט, ער וויל נישט ארויף גיין אויבן אין הימל. ווייל פארוואס? ווייל אויבן אין הימל איז נישטא קיין חודש אלול. ס'איז נישטא די אהבה, די דוד, דער דוד, מתרצים איז די נעשה דוד להם, דאס איז נישטא. ווייל ראש השנה איז יא דא אויבן. וכל באי עולם יראון לפניו כפני מרום שטייט די אלע נשמות גייען אריבער, אלעס גייט אריבער נאכאמאל. אבער חודש אלול די אהבה, די אהבה רבותי השם הושיעה, לאמיר זיך געבן א שאקל, ווי דער בעל הפלאה ברענגט, זאגט ער דרשו השם בהמצאו איז עשרת ימי תשובה, זאגט ער וקראוהו בהיותו קרוב, דאס איז חודש אלול זאגט דער בעל הפלאה, קרוב איז עפעס אנדערש אינגאנצן, דא איז א דוד, דאס איז קרוב. קרוב, דאס איז עפעס אנדערש אינגאנצן. הרב פינקוס האט געזאגט, ער האט געוואלט מסביר זיין וואס הייסט עס א קרוב. וואס הייסט א, האט ער געזאגט אז אמאל געווען ווען ער איז געווען א אינגל איז ער געווען א טיש פון א רעבן. א גרויסע טיש, גרויסע, גרויסע טיש, גרויסע עולם, ער האט געכאפט א פלאץ לעבן רעבן פאר ווען דער רבי איז אריינגעקומען. אבער ווי דער רבי איז אריינגעקומען, א מינוט פריערט, האבן די גבאים אים אויפגעהויבן ווי א פייגעלע, אזוי העכער די פארענטשעס ביז אינדרויסן. גייט אריבער אפאר מינוט, ער זעט אז עס עפנט זיך צוויי שורות, און א אינגל גייט אריין בכבוד, האט ער געפרעגט וואס איז די הבדלים דא, מיר האט מען ארויפגעהויבן ווי א פייגעלע אים מאכט מען אויף צוויי שורות, זאגט דו ווייסט נישט? ער איז א משפחה מיטן רעבן, ער איז א קרוב פון רעבן. האט ער דעמאלטס זיך אויסגעלערנט וואס הייסט דאס א קרוב, קראוהו בהיותו קרוב, מיר זענען יעצט קרוב, דוד, דוד! רבי חיים ברים האט געפרעגט איינעם א בחור אין די גאס, וואס מאכט די פלומעניק? ס'איז געווען חודש אלול. א פלומעניק. זאגט דער רבונו של עולם איז א פעטער! ביסט היינט א פלומעניק! לייג עס אריין אין קאפ וואס דו ביסט היינט. ביסט היינט א פלומעניק ביסטו היינט. נאר צוזאמען, צוזאמען מיט דעם דארף מען התעוררות אויכעט. זאגט רבי שלמה קלוגער, זאגט ער, מארגן אינדערפרי גייט מען בלאזן שופר. זאגט רבי שלמה קלוגער, אז בעסער נתעורר ווערן די שופר פון מארגן, זאגט ער, פון חודש אלול, איז בעסער נתעורר צו ווערן פון תקיעות פון ראש השנה, פארוואס? זאגט ער ווייל לעולם יקדים אדם תפילה לצרה, ווארט נישט חודש אלול ווערן נתעורר, טייטשט רבי שלמה קלוגער דאס איז טוב אחרית דבר מראשיתו, בעסער נתעורר ווערן פון די תקיעות פון סוף יאר ווי די תקיעות פון ראש השנה. א יתקע שופר בעיר. זיך געבן יעצט א כאפ. יא מהריל אין תשובה ל"ג, ער זאגט תוס' שבת תוס' יום טוב איז דאך גאר מורא'דיגע זאכן, יא די גרעסטע סגולה די גרעסטע זאך, ער זאגט ראש השנה אויכעט מאכט תוספות, אוודאי מאכן תוספות, אבער ביי ראש השנה ווען דו מאכסט תוספות זאגט ער מען זאל נישט מקדש זיין, נישט זאגן נישט מאכן קידוש, תוספות יא אבער נישט מאכן קידוש, פארוואס? ווייל מאך נישט די יום הזיכרון פאר די צייט זאגט ער, מאך נישט נישט מוסיף זיין אויף יומא דדינא. בקיצור וואס שטייט דא אונטער די ווערטער א חודש אלול איז א חודש אלול כולו רחמים, כאפ אריין חודש אלול, דאס איז יעצט וויסן, נישט נישט ביים תוס' ראש השנה, תוס' ראש השנה וועט מען דעמאלטס רעדן, אבער אבער יעצט איז עס וויסן, יעצט איז כולו רחמים, יעצט לאמיר אריינכאפן כולו רחמים כולו דוד. זאגט די בית ישראל א רש"י די וואך, והוצאת את האיש ההוא או את האשה ההיא אשר עשו את הדבר הרע הזה אל שעריך, איז רש"י זאגט המתרגם אל שעריך לתרע בית דינך, דער וואס זאגט אל שעריך מיינט לתרע בית דינך איז טייטש שער בית דין, וואס איז מען דן, אינו אלא טועה, זאגט רש"י אינו אלא טועה, שכן שנינו גמרא אין כתובות מ"ה, אל שעריך זה שער שאבד בו, או אינו אלא שער שנידון בו, בקיצור די גמרא זאגט אל שעריך איז נישט שער שנידון בו נאר שער שאבד בו. האט ער געפלעגט שרייען אין בית ישראל שטענדיג המתרגם לתרע בית דינך איינער וואס ווארט אויף שער שנידון בו ראש השנה אינו אלא טועה שער שאבד בו מען מוז זיך יעצט מאכן תשובה חודש אלול המתרגם לתרע בית דינך אינו אלא טועה נאר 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 מיט א גרויסן שמחה נאכאמאל דארף זיך דרייען חודש אלול ווי די גרעסטער מיליארדער די גרעסטער מיליארדער ביסטו אסאך מער פון אים א דוד דו קענסט אלץ שאפן די זיסטע יאר די לעכטיגסטע יאר אין אלע עניינים אין אלע מובנים אין אלע מובנים נאר אכטונג געבן, נישט פארטיג ווי א מיליארדער גיבט אכטונג אויף די געלט, און זיי זיינען אין א סעיף, אין א כספת פארשלאסן, איז אזוי אויך זיי פארשלאסן, לאז אפ אלע שטותים יעצט, און און נישט אזוי זיך פארשליסן, אבער זיך זיך געבן א שאקל. ווייל ס'איז דא אזעלכע וואס האבן אביסל אזוי נישט קיין. און געוואלט כאפן א דרימל און נאך אויפכאפן שמחת תורה צום קידוש. אבער למעשה איז דאך עס א לעבעדיגע טעות ווייל די אהבה מיט די שמחה מיט די ישועות מיט די סגולות וואס א מענטש קען פועל'ן דאך לאין ערוך. און א מענטש דארף זיין די גרעסטע שמחה אין אזעלכע טעג. מען זאגט א פרשת ראה, מברכים אלול, איך ווייס עס איז נישטא קיין פרשה וואס שטייט אזויפיל מאל ושמחתם ושמחת פונקט ווי ראה. ושמחת ושמחתם. קען זיין דאס איז די ערשטע זאך וואס מען דארף תשובה טון, זיין בשמחה. זיין בשמחה. זיין בשמחה, בשמחה, בשמחה רבה. דער אייבערשטער זאל אונז געבן, זאל מיר קענען תשובה טון, שמח נפש עבדיך. און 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 אזוי נוצן מיר אויס די צייט. אזוי טייטשט דער אור פני משה, רבי משה'לע פשעווארסקער טייטשט אזוי. דא א מדרש אין דברים רבה ז'. אז ווען משה רבינו האט געזאגט צום אייבערשטן אעברה נא ואראה את הארץ הטובה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אם אעברה נא אתה מבקש לקיים, בטל סלח נא. ואם סלח נא אתה מבקש לקיים, בטל אעברה נא. אדער אעברה נא אדער סלח נא. ביז סלח נא להמונים הזה, אדער אעברה נא, זיי מחליט. אם אעברה נא אתה מבקש לקיים, בטל סלח נא. אם סלח נא אתה מבקש לקיים, בטל אעברה נא. האט ער געזאגט דער אור פני משה אז דא אזעלכע וואס ווארטן אעברה נא זאל שוין אריבערגיין די 41 טעג עס האלט נאך שמחת תורה. זאגט ער אם אעברה נא אתה מבקש בטל סלח נא וועט נישט קענען ווערן דא קיין סלח נא. עס וועט נישט קענען ווערן דא קיין סלח נא. ואם סלח נא אתה מבקש איז בטל אעברה נא זאג נישט קיין אזא ווארט אעברה נא. ווי זאגט די וועלט ס'איז דא א פסוק אין תהילים ז' יגמור נא רע רשעים, זאגן יגמור נא דאס איז רע רשעים, נאר פארקערט גייט אריין מיט א שמחה, א שמחה אין די טעג, אה, מ'קען פועל'ן, מ'נוצט אויס די צייט, מ'דארף אויסנוצן די צייט, יא, אויסנוצן גוט די צייט, מ'שטייט נישט זאגן יגמור נא, נאר בעטן רחם נא, אז דו קענסט דאך פועל'ן. דער ספר קול יעקב, פון א ספר פון אפאר הונדערט יאר צוריק, שרייבט ער דארטן אזוי אפאר רמזים אזוי אויף חודש אלול שרייבט ער אזוי ויתן אותם לרחמים לפני, אין פרק תהילים ק"ו, סוף ק"ו, ויתן אותם לרחמים לפני כל שובבי"ם, ויתן אותם לרחמים ראשי תיבות אלול, ווייל ויתן אותם לרחמים לפני, אבער כל שובבי"ם ווען מ'טוט תשובה. ווייטער זאגט ער. מארגן גייט מען זאגן לדוד, זאגט מען שמע השם קולי אקרא וחנני, זאגט ער וענני לך אמר לבי, וענני לך אמר לבי, ראשי תיבות אלול, פארוואס? ווייל אלול ענטפערט די אייבערשטער אלע תפילות, ער ענטפערט אלע תפילות. לנו קל למשועות ולאלקים, אין תהילים ס"ח, ראשי תיבות אלול, פארוואס? ווייל אלול איז זמן פון ישועות, פון ישועות. און זאגט ער ווייטער, אעירה ואקיצה, למשפטי אלקי והשם לריבי, למשפטי אלקי והשם לריבי, ראשי תיבות אלול, ווייל ס'איז א זמן זיך אויפצוכאפן. אה, מ'דארף זיך אויפכאפן. אוודאי. אריה שאג מי לא יירא, ס'איז אביסעלע, מ'דארף זיך געבן א שאקל, יא. ווי איינער געזאגט די קשיא פון דעם שאגת אריה, אריה שאג, שאגת אריה, א שווערע קשיא, דאס קען מען ענטפערן נאר מיט מסילת ישרים. אונז גייען פארגלייכן מסילה. דעם שאגת אריה, דעם שווערן שאגת אריה, ענטפערט מען נאר מיט מסילת ישרים. וואס הייסט מסילת ישרים רבותי? דא א רא"ש, דער רא"ש זאגט עס אין פרשת בראשית, מזל אלול לבתולה, וואס איז וואס איז די בתולה פון ווי קומט פון ווי די מזל? דער רא"ש, מורא'דיגע זאך, אין פרשת בראשית, פרק ו' פסוק ב', שטייט כי טובות הנה, זאגט דער רא"ש, כשירדו המלאכים, מלאכים זענען אראפגעגאנגען פון הימל, און צוגעגאנגען צו א בתולה, אמרה הבתולה, לא אשמע לכם אם לא תעשו הדבר הזה, אויף וואס? שתתנו לי כנפיים שלכם, נאר אויב ענק גיבן מיר די פליגלעך. כמו שנאמר שש כנפיים לאחד, ענק האבן כנפיים, און אז נישט איז נישט, נאר אויב איר גיבט מיר די כנפיים. זאגט דער רא"ש נתנו לה כנפיים, די מלאכים האבן געגעבן פאר די בתולה די כנפיים, מיד פרחה לשמים ונמלטה מן העבירה. ואחזה פני כסא זיך געהאלטן אינעם כסא הכבוד והקדוש ברוך הוא פרס עננו עליה וקיבלה וקבעה במזלות והיינו מזל בתולה דאס איז מזל אלול בתולה. יא דא די טוט זיך די טייטש אז די גאנצע חודש אלול זיין א בורח מן העבירה אזוי ארום און ארום. ארום און ארום אוודאי. א בורח מן העבירה, דאס איז דאס איז די צייט, אויף דעם ווארט מען היינט. איר ווייסט די טור ברענגט, די טור ברענגט דעם דעם לשון אז דעם פאר דעם פרקי דרבי אליעזר, פארוואס בלאזט מען מארגן שופר? זאגט דער טור, ווייל כשעלה משה, משה רבינו איז ארויפגעגאנגען אויפן בארג, געווען ראש חודש אלול, און מען האט דעמאלטס געבלאזן שופר שלא יטעו העם עוד אחר עבודה זרה, מען זאל נישט מאכן נאכאמאל די נארישקייטן, מען זאל נישט, מען זאל נישט זינדיגן, שלא יטעו העם עוד אחר עבודה זרה. זאגט דער פרקי דרבי אליעזר והקדוש ברוך הוא נתעלה באותו השופר כמו שנאמר עלה אלוקים בתרועה, על כן תיקנו חזל שיהו תוקעין בכל שנה בראש חודש אלול וכל החודש, כדי להזהיר את העם שלא יחטאו. דאס איז די תקיעות מארגן, להזהיר את העם שלא יחטאו. פארשטייט אז די מהות, א מורא'דיגע לשון, הקדוש ברוך הוא נתעלה באותו שופר מיט וואס? ווייל ס'איז געווען א שופר א גדר אין יראת שמים, מען האט דאך געבלאזן שופר של להזהיר את העם שלא יחטאו והקדוש ברוך הוא נתעלה באותו השופר. מען מאכט זיך א גדר אין יראת שמים, עלה אלוקים בתרועה. געבט זיך אן אויס א זמן אזוי, ווייסט דאך די מהריל ברענגט, אין מנהגי מהריל ברענגט ער דארטן דרש מהרי סגל. מהריל, ברענגט דרש מהרי סגל, משנכנס אלול, מרבין בתשובה. זאגט ער, על כן, זאגט די מהריל, על כן צריך כל אדם להסיר השרשים הרעים, ורוע מעלליו מליבו קודם יום הדין של ראש השנה, וירגיל את עצמו כל ימי אלול להתרגל בהם בעשרת ימי תשובה. אביסעלע מאכן אביסעלע סדר. ווייסט ווער האט געזאגט דאכט זיך הרב פינקוס איז געווען זאגן אז שטייט א פסוק אשר תסב הדלת על צירה העצל על מטתו, וואס איז די קשר פון די צוויי? האט ער געזאגט גיב א כאפ א טיר אין א ישיבה, ער האט געזאגט דעמאלטס פאנאוויטשער ישיבה, די א טיר וואס איז א מעטער, די טיר איז געווען טויזענט בחורים, די טיר שאקלט זיך, דער מעטער, די טיר שאקלט זיך בערך 10,000 מאל א טאג, יא, טויזענט בחורים, דא דריי סדרים, און דריי תפילות, און נאך א נאך אפאר מאל וואס בחורים גייען ארויס, יא, בקיצור א 10,000 מאל א טאג מינימום שאקלט זיך דער טיר. די נארמאל האט עס געדארפט אנקומען ביז שער הגיא. אינטערעסאנט ס'רירט זיך נישט אפילו א סענטימעטער. ס'האט שוין געדארפט זיין איך ווייס נישט ווי. דו ווייסט די תשובה איז? ווייל ס'איז מחובר צירים אויבן און אונטן. ער רוקט זיך נישט. מיט אזוי איז העצל על מטתו, ער טראכט צו אלול. ער טראכט אהין און דרייט זיך אהין, אבער ער איז געבינדן מיט צוויי צירים אויף די בעט אויבן און אונטן. מיינט צו זאגן חודש אלול מען כאפט א התעוררות אבער. אביסל הוסר השרשים, א תקיעת שופר, זיך געבן א שאקל אביסל, אביסל אביסל מאכן מאכן סדר דארטן ביי די צירי הדלתות, דאס איז טייטש ביי די סליחות זאגן, די ספרדישע גייען אנהויבן מארגן ביינאכט סליחות, זאגן כדלים וכרשים דפקנו דלתיך, ביסט געבליבן ווי די טיר, די טיר אויבן, טיר אונטן, קלאפ. גיב א נעם ארויס אביסל, אביסל די צירים און זיך געבן אביסל א שאקל, אביסל א שאקל, יעדער איינער מיט זיינס. אבער די כלל כלל הדברים איז אויסנוצן די צייט. נאר איר האט געזאגט, חזל זאגן, די גמרא זאגט אין ברכות דף ז, זאגט די גמרא, ווען משה רבינו האט געבעטן הראיני נא את כבודך, הראיני נא את כבודך, האט דער רבונו של עולם געזאגט א מורא'דיגע גמרא, ויאמר לא תוכל לראות את פני, זאגט די גמרא אין ברכות דף ז, תנא משמיה דרבי יהושע בן קרחה, כך אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, כשרציתי לא רצית. אין סנה האב איך געוואלט, ויסתר משה פניו, עכשיו שאתה רוצה איני רוצה. ווי געזאגט אז מען דארף אכטונג געבן מען זאל נישט זיין, דער רבונו של עולם קומט יעצט אראפ מיט א עת רצון, ס'איז אין לתאר, איז א דוד, דער וויל דיר געבן א זיס יאר, זאל מיר חלילה נישט זיין כשרציתי לא רצית, פארשטייט? מילא דארף מען זיך יעצט געבן א נעם, מען זאל נישט דארפן שרייען אינמיטן יאר זאל מען נישט דארפן שרייען, מען זאל נישט זיין כש, נאר זיך יעצט געבן א נעם, ווען ס'איז אזא עת רצון כשרציתי. מען דערציילט נאך אז ביים שינאווער רב איז געווען איינער וואס האט נישט געהאט קיין קינדער לאנגע יארן, ער איז געקומען צום שינאווער רב, און דער שינאווער רב איז געווארן אין אזא מצב פון דביקות, עפעס א נתנמנם אזא דביקות, א געווען א, יענער איז געקומען א וועג, ער האט געזען די מצב, איז ער ארויסגעגאנגען זיך אפרוען אביסל, און געכאפט א דרימל, זיך אפרוען. און דער שינאווער רב האט זיך געגעבן א כאפ אויף, די אייבערשטער זאל די יאר זרע של קיימא, און דעמאלטס איז געשטאנען דארט עפעס אן אלטע איד. און דער אלטע איד האט געהאט א יאר צום יאר א אינגל. און יענער איז געקומען צו לויפן און געזאגט, רבי איך בין דאס געווען, איך בין דאס געווען. האט שינאווער רב אים געזאגט, את הנעשה אין להשיב, ס'איז געווען א עת רצון, איך האב עס געגעבן. כ'מיין צו זאגן, איר פארשטייט, דערפאר בלאזט מען מארגן שופר, לייג זיך נישט שלאפן ווען ס'איז דא א עת רצון, ער איז געלאפן כאפן א דרימל, פארשטייסט? עס איז דא א עת רצון, זיך אויסרוען, אוודאי, אבער פארשלעפט נישט די צייט. פארשלעפ נישט די צייט זאל נישט זיין כשרציתי לא רצית. רבותי, פארשטייט זיך אלצדינג נאר מיט א גרויסע שמחה, נישט סתם. די בני יששכר זאגט, די בני יששכר זאגט אז מזל אלול בתולה איז גימטריא אם הבנים שמחה. און מיט א שמחה גייט מען אריין אין דעם. מזל אלול בתולה איז גימטריא פון אם הבנים שמחה. מען ברענגט אז אז ר' נפתלי ראפשיצער איז געווען א תלמיד פון רבי פון לובלין. ס'איז ידוע ביים רבין פון לובלין איז דאך געווען די שמחה, ווער עס איז אריין געקומען דארטן איז געווען שמחה שמחה. ר' נפתלי ראפשיצער פלעגט מאכן א מסע הקודש, ער איז געפארן איינמאל א יאר צו צדיקי הדור. אבער ער האט אנגעהויבן די ערשטע ביים רבין פון לובלין און די לעצטע ביים רבין פון לובלין, ווייל מען דארף אנהייבן מיט שמחה און ענדיגן מיט שמחה, דאס מען גייט נתעורר ווערן אבער אנהייבן מיט שמחה און ענדיגן מיט שמחה. ווי האט מען געזאגט אין סלאנים פלעגט מען זאגן א מזמור שיר חנוכת הבית ראשי תיבות שמחה. שפעטער זאגט מען פתחת שקי ותזרעני שמחה, אבער אינמיטן וויינט מען זיך אויס, מה בצע בדמי בארי בדמי, מען בעט זיך אויס אינמיטן א זיס לעכטיג יאר, אבער אנגעהויבן מיט שמחה און געענדיגט מיט שמחה, מען בעט זיך אויס. יעדער איינער גייט אריין, דער חודש פאר יעדן איינעם ווערט דער אייבערשטער א דוד, און זאגט נאך איינער געקומען אמאל צו רבי ישראל סאלאנטער, אה רבי איך ווייס נישט וואס צו זאגן מיר, איך זע, איך זע נישט ער קען תשובה טון זאגט ער, האט ער אים געזאגט הער זיך איין, תוס' זאגט אין ראש השנה ט"ז, א באקאנטע ירושלמי, אז פארוואס בלאזט מען מאושה ומעומד? לערבב את השטן, וואס הייסט לערבב את השטן? און דער זאגט ווייל דער שטן האט מורא ס'איז קולו של משיח, האט מורא אידן טוען תשובה און משיח קומט. זאגט ער, דער שטן גלייבט אז דו קענסט תשובה טון און דו גלייבסט נישט, ביסטו ערגער פונעם שטן, דער שטן גלייבט אין דיר מער ווי דו גלייבסט אין זיך. דער שטן גלייבט אז דו קענסט תשובה טון און דו גלייבסט נישט, ביסטו ערגער פונעם שטן. נאר פארקערט, דער מענטש, זאגט די וואכעדיגע סדרה, מהאיש הירא ורך הלבב, זאגט רשי מהאיש הירא, מעבירה שבידו. מען רעדט נישט איינער וואס האט געזינדיגט, וואס האט געזינדיגט קען תשובה טון, דער הירא מעבירה שבידו הייבט אן מיט די פיסטע מעשות, דאס איז דאס איז דער בראך. גיי טו תשובה, מען גייט תשובה טון און מען ווערט לעבעדיג, תשובה טוט מען מיט א שמחה. ווי זאגט ער? איינער זאגט צופה קיץ, דאס איז לכל צרות איינער, דאס איז ברענגט אלע צרות, ער זעט שוין א צופה קיץ. תחילה וראש, דאס איז פדיון נפשינו. ער זאגט צופה קיץ, דאס איז לכל צרות איינער, דאס ברענגט אלע צרות. א תחילה וראש פון יעצט מען זיך מחזק, יא, א נייע חודש, חודש אלול, א נייע יאר, מען איז זיך משנה, יא. ווי זאגט ער, מען פלעגט טייטשן וואס שטייט די וואך ולא תקים לך מצבה אשר שנא ה' אלוקיך. ולא תקים לך מצבה. א מענטש האט זיך שוין אויסגעגאסן א מצבה, איך קען זיך נישט רירן, דאס איז מיין מצב, די צירים פון די טירן, די צירים פון צירי הדלתות, אשר שנא השם אלוקיך, ער זעט שוין זיין נוסח המצבה, נו, ער זעט שוין זיין פה נטמן. דאס איז אשר שונא, נאר וואס דען? זאגט ער אבער כ'האב אזא שווערע יצר הרע, ביסט נישט קיין בן יחיד אין די אור החיים הקדוש די וואך, ווי זאגט די אור החיים הקדוש? כי תצא למלחמה על אויביך שטייט די וואך אויכעט, וראית סוס ורכב עם רב ממך, ווען מען לערנט די אור החיים הקדוש כי תצא למלחמה זאגט ער למלחמה מיינט מיט א פתח למלחמה הידועה מלחמת היצר, זאגט ער די תורה זאגט להסיר מורך מלבבו אוועק נעמען דעם מורך פון די הארץ, וואס איז דאן וואס איז מורך מלבבו, זאגט ער פארוואס דו וועסט האבן א מורך ווייל וראית עס זעהן זאגט ער בעיני שכלך מיט די שכל עס זעהן דריי פראבלעמען זעסטו ביי די מלחמת היצר די ערשטע פראבלעם זאגט ער איז סוס אז דער יצר הרע איז א סוס מלחמה א סוס מוכן למלחמה און דער מענטש נישט ורכב זאגט ער ווייטער די צווייטע זאך זאגט ער אז די ערכה פון דעם חומר איז חובקת דאס דאס זוכט די פוסטע מעשות. די ערכה פון דעם חומר זאגט דער אור החיים הקדוש ער זוכט די די תאוות, נו. דאס איז די צווייטע פראבלעם. די ערשטע פראבלעם אז ער איז א איש מלחמה, ער איז א סוס מלחמה און איך נישט. די צווייטע פראבלעם ורכב אז די ערכה פון דעם גוף ציט די תאוות. און די דריטע פראבלעם איז עם רב ממך האט זיך שוין צוגעוואוינט מיט אזעלכע עבירות און ממילא איז דאס איז עם רב ממך וואס דו האסט זיך אנגעמאכט מיט עם רב. און וואס טוט מען? ווי אזוי זאל איך תשובה טון? זאגט דער אור החיים הקדוש לא תירא מהם, האב נישט מורא, פארוואס? זאגט ער ווייל הן אמת ווען דו גייסט מיט דיין כח ביסטו גערעכט קענסטו טאקע נישט, אבער זאלסט וויסן כי השם אלוקיך עמך, כי השם אלוקיך עמך, מורא'דיגע לשון זאגט דער אור החיים הקדוש, הן אמת אם היית בא למלחמה בכוחך אין בך כח לעמוד במלחמה זו, אבל כיוון שהשם אלוקיך עמך, גוי כוחו גדול להצילך, כי, אזוי זאגט ער, כי כשבא אדם להיטהר, איז ימינו יתברך מקבלתו ונדבק לשם והוא יכניע מצוריו, אייבערשטער מכניע אלע מצורים. ממילא גייט מען מיט א שמחה, מיט א מיט א לעכטיגקייט, מיט א פרייליכקייט, ידוע פון ארי הקדוש, ידוע אלע ספרים ברענגען פון ארי הקדוש אז הנותן בים דרך דאס איז חודש אלול. אז אינעם גרויסן ים דא דרך חשבון. וואס איז דא אין אגרות סופרים פון רבי עקיבא אייגער ברענגט ער דארט אין מכתב ט' אז טויזענטע שיפן זענען שוין געגאנגען אין ים און קיינער האט נאך נישט געמאכט קיין שביל, ס'איז נישטא קיין כביש, נישטא קיין שביל. פו, זאגט ער די זעלבע זאך, א מענטש זאגט יא חודש אלול מ'דארף תשובה טון, אבער ווי אזוי, וואס זאל איך טון? נישטא קיין שביל. דו טאנצט אריין, לויף אריין אין בית מדרש, מ'טוט, ס'איז דא יא, ס'איז דא גלים, ס'איז דא שובר גלים, ס'איז דא פון אלע זייטן, און מ'שווימט און מ'קומט אן, מ'גייט אריין. נישטא קיין כביש. איז וואס זאל איך טון? גיי אריין אין בית מדרש און מאך אויף די גמרא און שפעטער וועט מען רעדן וואס זאלסט טון. און וואס זאל איך טון? זאגט מען אויף נאך א וועג, זאגט מען הנותן בים דרך, וואס איז פארוואס א שיף? ווייל איינער פארט מיט א קאר דא אין רשי גאס, יא? רשי. נישט קיין מינוט, ס'איז רשי און רבי עקיבא, די זעלבע זאך. טאמער למשל האט געפארן דא אין רשי, האט געדארפט אריינגיין אין שפת אמת, און ער האט נישט אריינגעגאנגען, ער האט פארגעסן, געפארן ווייטער אביסל. ער קען זיך נישט אויסדרייען מיטן כביש, ער וועט הרג'נען מענטשן. ער דארף פארן ווייטער, יא, ארויפגיין רבי עקיבא, אראפגיין מהרש"ל, און אראפגיין שפת אמת, און אזוי מאכן א הקפה ארום און ארום ביז ער וועט אנקומען. ארום און ארום. ער קען זיך נישט אויסדרייען מיטן כביש, ס'איז סכנות. ווייסט ווער ס'קען יא? א שיף אינמיטן ים דארף נישט קיין הקפות, ס'גיבט זיך א דריי אויס, דאס טייטש הנותן בים דרך, ווארט נישט קיין הקפות, חודש אלול ראש חודש אלול גיבט זיך יעצט א כאפ צוריק, מאכט נישט קיין הקפות, מיט שמועסן, מיט רעדן, מיט זיך משתדל זיין, מיט טון דערויף. ווי האט ער געזאגט דארטן, איינער אריינגעגאנגען צום רבי'ן האט אים געזאגט דארטן, ווען דער רבי האט אים געפרעגט ווי ביסטו געווען ביים דאווענען נעכטן, זאגט ער, איך האף מארגן צו קומען. האט ער אים געזאגט, משתדל זיין דארף מען אויף פרנסה און האפן דארף מען אויף משיח, און צום דאווענען זאלסטו קומען. פארשטייסט? ער האפט, ער האט זיך משתדל, ער טוט דערינען. לסיום, רבותי לסיום, די קדושת לוי זאגט די וואך, שופטים ושוטרים תתן לך. זאגט די קדושת לוי אזוי, אז היות אז ס'קומט ראש השנה, און די תורה זאגט, שופטים ושוטרים, דו העסט זיך צוגרייטן דעם שופט פון ראש השנה. דו! ווי אזוי? דו, ער זאגט, אתה, דו העסט מאכן דעם משפט של מעלה דעם משפט, ווי אזוי? ושפטו את העם משפט צדק, דורך דעם וועט דאס דן זיין א צווייטן לזכות וועט מען דיר דן זיין לזכות ראש השנה. שופטים ושוטרים תתן לך. אה יא, דו, דו, דו העסט זיך צוגרייטן דעם שופט, אבער ס'איז א שארפע שטיקל כדאי עס צו לערנען אינעווענדיג. דו העסט זיך צוגרייטן דעם בענקל, דעם שופט ראש השנה, ווי אזוי דורך דעם וואס דו משפט'סט יענעם מיט צדק, ווייל די גמרא זאגט דאך, כשם שדנתוני לכף זכות, כך גם המקום ידון אתכם לזכות די גמרא. זאגן א, דער פאנאוויטשער רב פלעגט זאגן, כל פעל השם למענהו. פארוואס האט ער באשאפן א קרומע סברה? קען מען פארשען פארענטפערן א איד וואס זעט דיר אויס קרום, נו. מיט א קרומע סברה קען מען אים ענטפערן. מען זאגט נאך פון פריעריגן בעלזער רב האט געזאגט אז דער מיטעלער רב רבי שיעלע בעלזער האט ליב געהאט דעם דרך הפלפול. פארוואס? ווייל דורך א דרך הפלפול, די לערנען דורך א דרך הפלפול קען מען פארענטפערן א שווערע איד. פארשטייט? א שווערע איד. ס'איז לייכטער, פלפולים איז לייכטער, הא? אבער מען זאגט א שווערע איד. זאגט מען פון בעלזער רב זכרונו לברכה, בעלזער רב זכרונו לברכה האט געזאגט אז פונקט ווי מען פארענטפערט א שווערע רמב"ם, פארענטפערט א שווערע איד. א שווערע איד, אז מען פארענטפערט. איר פארשטייט דאס איז זאגט דער בארדיטשובער רב די שופטים שוטרים טוט לך דו צוגרייטן די שופר. אזוי זאגט דער דמשק אליעזר טייטשט זייער שיין אין תהלים י"ז, מלפניך משפטי יצא נחרצו משפטים זאגט ער דער אייבערשטער זאגט פארן מענטשן מלפניך דו האסט ארויסגעגעבן א משפט ראש השנה, ווי אזוי? עיניך תחזינה משפטים הייב אן צו קוקן גלייך אויף אידן, הייב אן צו קוקן גלייך, די גוטע זאכן הייב אן צו קוקן. מלפניך משפטי יצא זאגט דער דמשק, דער רבונו של עולם זאגט צו יעדן אידן דו האסט ארויסגעגעבן מיין משפט, מלפניך ווי אזוי עיניך תחזינה משפטים, בצדק תשפוט עמיתך כדי איך זאל דיר קענען זוכה זיין לדין, דן זיין לדין. איך ווייס דער רבי פון לובלין זאגט שופטים ושוטרים תתן לך, זיך, פאר זיך משפט'ן שופטים ושוטרים, אבער ושפטו את העם משפט צדק, יענעם זיי דן לזכות. זיך שופטים דער חוזה מלובלין. עס איז דא נאך א נקודה וואס היכל הברכה קאמארנא ברענגט ער בשם בעל שם הקדוש א באקאנטע ווארט, ער זאגט אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו, שטענדיג ווען דו זעסט ביי יענעם א שלעכטע זאך, זאלסטו וויסן דו ביסט דארטן. באקאנטע ווארט פון בעל שם הקדוש. דו ביסט דארטן, דו האסט, ס'איז פונקט ווי, ער זאגט דארטן פונקט ווי א שפיגל. פונקט ווי א שפיגל, דו זעסט אין יענעם שלעכטס זאלסטו וויסן אז איך האב אין דעם שלעכטס, פארענטפערט אין דעם גמרות אויך. דו האסט פון די זאך, אל תדין את חברך, דו ביסט דן זאלסטו וויסן, דו ביסט דארטן אנגעקומען צו דעם פלאץ. נע, דער וואס טייטש אז טייטש שופטים ושוטרים תתן לך, קודם זיי זיך דן, ממילא שוין אנקוקן דארטן ביי אים אויך גוט, ושפטו את העם משפט צדק. דו ביסט דאך דארטן אויפן פלאץ זאגט דער בעל שם הקדוש, דו ביסט דארטן, איז שופטים ושוטרים תתן לך, זיי זיך דן, ממילא איז ושפטו את העם משפט צדק, עס איז שוין פארזען די חסרון פון דיר. מ'ווייסט נישט די וועלט זאגט אז עס איז געווען עפעס א שטעטל, א שטעטל וואו עס איז ארויסגעגאנגען עפעס א שמועה דער חלבן, דער חלבן, דער מילכיגער, ער נארט אפ א עולם, ער פארקויפט קעז מיט מילכיגע זאכן, ער זאגט צו א קילא איז נאר 800 גראם. שוין, דער בעקער, דער בעקער פון שטאט, האט אים געזאגט, ער איז אריינגעגאנגען דעם נושא בודק, איך מוז עס בודק זיין, האט עס בודק געווען, זען ס'איז ריכטיג, פארקויפט נאר 800 גראם. דער בעקער האט זיך גענומען צו אים, האט אים גערופן צום משפט. קומט צום משפט, פרעגט דער שופט, זאג נאר, דו וועגסט, דו וועגסט? זאגט ער יא, פון וואנעט ווייסטו ס'איז א קילא? זאגט ער, איך לייג אוועק די מילכיגע זאכן אויף איין זייט, אויף וואס לייגסטו אויף די אנדערע זייט? האסט א משקולת וואס איז א קילא? ניין, אויף די אנדערע זייט לייג איך די ברויט וואס איך קויף יעדן טאג ביים בעקער, ער זאגט מיר ס'איז א קילא. איר פארשטייט? ער האט געזען, ער האט געזען גלייך ווער ס'נארט אפ וועמען, אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו, ער האט דאך, ער האט דאך גערופן דעם חלבן צום משפט, דער בעקער. האט ער געזאגט אים, איך ווייס נישט וואס איך לייג דארטן די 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 ברויט וואס ער זאגט מיר ס'איז א קילא. יא. דאס איז די צייט היינט. ווייל ער זאגט די פון של"ח איז דאס א דרוש אויף שבת שובה, אבער ער האט א לשון וואס ער זאגט אויפן גרויסן טאג וואס איז על כן הירא את דבר השם, זאגט ער יקבל עליו מעתה בלב שלם ואהבת לרעך כמוך ולדון את כל האדם לכף זכות. יא, ולדון את כל האדם לכף זכות אז יזכה שיעבירו לו על כל פשעיו ואין צריך לא סיגופים ולא תעניתים של"ח, ואין צריך לא סיגופים ולא תעניתים כי המעביר על מדותיו מעבירין לו על כל פשעיו. דארפסט נישט קיין סיגופים תעניתים. הייב אן צו קוקן גוט אויף אידן. הייב אן, יעדע איד האט גוטע זאכן. קוק נישט אין די שלעכטע. יעדע איינער האט דאך גוטע זאכן. לייג אריין דעם בליק דארטן. לייג דארטן. און ממילא, ווייל פאר ראש השנה איז גאר וויכטיג און נייטיג זאגט די קדושת לוי, וויכטיג און נייטיג אזוי בייטן די גלעזער אביסל נו, ווייל דאס ווייל דאס שפיגלט זיך, איך ווייס די אמרי נועם זאגט, ער זאגט אין שלחן מנות, שטייט דאך דער פסוק אויף ראש השנה, לכו אין עזרא, לכו אכלו משמנים ושתו ממתקים, ושלחו מנות לאין נכון לו, טייטשט דער אמרי נועם, זאלסט שיקן מנות פאר איינעם וואס קומט זיך אים נישט אז דו זאלסט אים שיקן, איך זאל אים געבן? איי ווייל ס'האט מיר געמאכט, אים זאלסטו שיקן, ווייל דו וועסט שיקן איינעם וואס קומט זיך אים נישט, זאל דער אייבערשטער דיר געבן א זיס יאר אפילו ס'קומט זיך דיר נישט, ושלחו מנות לאין נכון לו, אמרי נועם. טייטשן דאס טייטש די וואך, די גמרא זאגט דאך פון ותרנות איז מען דאך מאריך ימים, די גמרא אין חגיגה דף ד', ידוע, אז דער מעביר על מידותיו, די גמרא דערציילט דארטן רב ביבי בר אביי האט געזען דער מלאך המוות האט אוועק גענומען א פרוי וואס איז אוועק בקיצור ימים, האט ער אים געפרעגט וואס טוט מען מיט די אלע יארן, האסט אוועק גענומען א פרוי פון צוואנציג יאר, וואס טוט מען מיט די אלע יארן, האט ער אים געזאגט, כד חזינא צורבא מרבנן דמעביר במילי, המעביר על מידותיו ער קריגט די אלע יארן. צדק צדק תרדוף זיך מוותר זיין למען תחיה פון דעם קריגט מען דעם אריכות ימים ושנים ושלחו מנות לאין נכון לו. ער זאגט דער בן איש חי אז שטייט הדן את חברו די גמרא אין שבת קכ"ז די גמרא זאגט הדן את חברו לכף זכות דנין אותו לזכות. פארוואס דא שטייט לכף און דא שטייט ביום אותו לזכות? זאגט ער אז עס שטייט אין תהילים י"ח איז דא א פסוק ביום הציל ה' ביום דוד המלך האט געזאגט שירה ביום הציל ה' אותו מכף כל אויביו ומיד שאול איז דארטן שטייט אז כף איז שוואכער פון יד וואס טייטש אז ער איז געווען א נרדף ביי שאול אסאך מער פון די אלע שונאים מיד שאול ווייל יד איז טייטש האלט אים אין כף איז שוואכער פון יד. זאגט דער בן איש חי דאס טייטש אין די גמרא, הדן את חבירו לכף זכות, איך קען נישט דן זיין ממש לזכות, אבער לכף, שוואך, זאגט דער אייבערשטער איך וועל דיר דן זיין אינגאנצן לזכות, אז דו הייבסט נאר אן, אפילו לכף, קענסט נישט דן, טרעף עפעס, לכף. זאגט דער אייבערשטער איך וועל דיר דן זיין אינגאנצן לזכות פאר דעם כף. וואס הייסט א כף? ווי האט ער געזאגט, א כף ווי נוצט מען א כף? אין א טשולנט, ווילסט ארויסנעמען א גארגל, א קישקעלע פון אונטן, עס באבערט, עס באבערט. יא, א בחור, א שלעכטע בחור, אבער גוט, לכף מיט א לעפל, וועסט טרעפן דעם קישקעלע, וועסט שוין טרעפן עפעס גוטע זאכן ביי אים, הייב אן צו, הייב אן, הייב אן צו באבערן, לכף. לכף, פארשטייט, ווי נעמט מען א כף? אין א לעפעלע, אין א שיך געשעפט, יא. וואס איז, די שיך גייט נישט אריין. איך נעם א לעפעלע און ס'גייט אריין, ווי אזוי? די פיס איז קלענער געווארן? די שיך איז גרעסער געווארן? מען שטופט אים אריין, מען שטופט אריין דעם איד דאך, וועסט זען ער איז נישט, ער איז נישט אזוי געפערליך ווי דו מיינסט, און איך בין אויך נישט אזא גרויסע צדיק ווי איך מיין, וועסט זען אלץ איז בסדר, די פיס איז נישט קלענער, די שיך איז נישט גרעסער, עס וועט אריינגיין אלץ. ווארט מיר אביסל די גלעזער. יא, מסיים זיין מיט א ווארט, ער זאגט עס רבי ירוחם א גרויסע לימוד זכות פשוט וואס אידן זיצן צוזאמען א ראש חודש אלול, ער קאכט אביסל אין דעם ווארט, ער זאגט יענע וואך האט מען געליינט אין פרשה פון מסי אין פר' כי עשיתך אחיך, און אלע ווייסן די גמרות אין סנהדרין מיט אין מהפכין בדינו של מסית, א מסית איז מדיח גלייך, מען טאר נישט דן זיין לכף זכות, מען טאר נישט מלמד זיין זכות אויף אים, מען זעצט אוועק א דיין וואס איז נישט קיין רחמן, מען טאר נישט מהפך זיין בדינו של, אין מהפכין בדינו של מסית, פארוואס? כי ביקש להדיחך, ווייל ער האט געוואלט דיך מדיח זיין מהשם אלוקיך. ער האט דיר מדיח געווען? ניין, ווייל ער האט נאר געוואלט, ער האט נאר געוואלט. איז הייבט ער אן אין דעם קודם, אז על אחת כמה וכמה ווען א מענטש וויל מעורר זיין אידן, אויב איינער וואס וויל מסית זיין אידן, איז איינער וואס וויל מעורר זיין אידן, איז אויך אוודאי די שכר גדול עד מאוד, די זכות מיט רחמים אזוי גרויס, אפילו ער האט עס נישט מצליח געווען, ווייל כי ביקש. אבער די עיקר וואס ער איז מסיים רבותי פאר ער זאגט אין די זעלבע זאך א מענטש וויל זיך נתעורר ווערן ער לויפט אריין חודש אלול ער וויל נתעורר ווערן אפילו אפילו צום סוף אבער ער האט געביקש איז די שכרו הרבה מאוד מיר האבן גלייך א כתיבה וחתימה טובה לנו ולכל ישראל.